Faafetai i le Atua ua aulia ma le manuia lenei aso. Ua agai mai foi le tatou savaliga, ia ua manatu o lea foi ua tatou aulia ma le manuia ia lenei aso. O le aso lua i le aso lona 16 ia i matou i Kalifonia nei. Ia manatu foi ia o lo o muamua aso i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia i 17 lenei ia te outou. I talitonuga po o le a lava le eseesega o aso, ia ae i ai lava le manatu o lo o laugatasia i tatou i le agalelei faasoa o le Atua. A tatou, oh my goodness. Laugatasia tatou i le pule faasoa o le tatou Matai. Le mea lea, ia tatou agai e ave le tatou faafetai ia ma le faasagi i lo tatou Atua, ia ona o lana tausiga agalelei mo oe ma au ma tatou uma i aso uma o le ola. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, taitai mai lo matou ola i lenei ituaso. Alaga o le fiafia ma le olioli ina ua atoa nei le aso talu ona mavae atu ia le faamoemoega a lou atunuu na tuuina atu ia te oe i taimi uma ma aso uma i le tatalo. Ua e tali mai toafilemu lo matou atunuu, ia ma laugatasia tagata uma i le fiafia, ia po o ai foi se isi e le o le fiafia, ia ae o natura lava lea o le matou soifua ma le ola. E leai lava se taimi e atoatoa uma ai matou i se vaega e tasi, e eseese uma lava i matou, a o lou lava toafilemu e filemu ai o matou tagata. Faafetai, malo pule, faafetai alofa. Ia tatou ma lau afio i lenei aso, iu ai ni galuega ua mafai ona matou faatinoina, ia viia lau afio, aua aua lava o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa ua agai mai foi i lenei aso, ia ua ese mai foi le aso nai lo le aso ananafi. Pei o le aso ananafi sa atofaina ia mo le faamoemoega tele i totonu o lo tatou atunuu, ia na faapea lava ona mataituina le gata o atunuu tetele o le lalolagi, aemaise lava atunuu faatemokarasi e malamalama i tapenaga o mea nei o faiga filifiliga a atunuu, ia ma aemaise foi la le taimi o le faatautoina, ia po o le agai atu loa e tuu o latou aao i luga o le Tusi Paia, ia ma fai a latou tautinoga o le amio taualoa ia a le Palemene e afua ai le faamoemoe ananafi. E faapena foi i lenei atunuu, a oo foi i le taimi e uma le palota, ioe, ia ona atofa foi lea o le aso e faatauto ai ia le Peresetene ia a lenei atunuu tele, ia ma agai e leai se eseesega tele, e faapena uma foi i atunuu uma o le lalolagi, ia pe agai ina saili ma suia o latou taitai i tausaga atofa, i tausaga atofa ua uma ai lea nofoaiga, agai mai le isi nofoaiga, ae fua lava nofoaiga i tagatanuu o se atunuu, Samoa, o Ausetalia, o Amerika, o Italia, o le faamoemoega lava lena e tasi, e saili mai tagatanuu o latou taitai, e fai le palota. Ioe, e le tofia, e le tofia foi lele faapea pe tuu, ioe, leai, e fili mai i tagatanuu so o se atunuu, e fili mai ai i latou ua manatu lea atunuu ma lea atunuu, ia o le o le a faia ma o latou taitai. E i ai vaega o le atunuu e lalata atu i le itu lea o Amerika, le vaega o le atunuu o Cuba. E latalata ae Cuba i fea le igoa o le Setete i Amerika, i Florida. O Cuba la, e laitiiti le isi atunuu tele, ae komunisi, e communist lana taupulega. E tau faapena foi la ia i Cuba ma le filifilia o latou taitai. Umi lava se taimi o le isi a latou taitai na sa i ai o ai le igoa. Ioe, tasi lena Palemia, President Cuba, fai si umi ona saofai ai i le saofaiga, ia ona o tulaga faakomunisi, peitai e ese mai la ma tatou i le demokalasi. Democracy e a foi, e tele lona eseesega, ia ma tulaga faapena faakomunisi. Ui o lea, leai se mea sili ona taua Samoa ma le faamaeaina o le tatou. Manaia ia o le gasolo maiga o lenei fia masina. Faasolosolo mai ia na tatou tulimatai ia, ioe, tatou te feofofoai, ia ma ave a tatou tala foi lea ia faamalosi ai i tagata Samoa i ona all the citizens of Samoa. Ia pei o le tatou faiva faafemalosi ia lea, faamalosi atu le i lea, ia tautuana le faiga palota a le atunuu. A o loloma na o le palota, ioe, ina ua vaeluaina ia ma tatou mataituina uiga ma aga o le polokiki a le tatou atunuu, ia po o tulaga o vaega faaupufai, ia ma faiga upufai totonu o le tatou atunuu. Leva na tatou matauina, tatou matauina mai lava ina ua amata ona tulai mai ia le HRPP, ua dominate le HRPP ia le tatou atunuu ma ua leai se vaega faaupufai e mafai ona latou toe challenge ina. A o i la lea pei na toe aumaia mafaufau o le atunuu ina ua i ai se vaega faaupufai e le gata ina puupuu le taimi na tapenaina ai, ae na aumai lava faatuilaloina ia le malosiaga, ioe, o le HRPP na i ai i le tele o tausaga. I le foi la ua tatou i pei o i ina na amata ai na interest i tagata uma o le atunuu i nei tulaga faapenei. Ua pei na amatamata mai e le i o taimi nei, ua toatele lava i latou ua amata ona draw mai i o latou mafaufauga ia mea ia o vaega faaupufai. Tele foi o i matou i fafo nei e le i pei e le i ai lava se intalesi i tatou i Samoa, taimi o tatou faiga filifiliga ua tea ese loa ma Samoa. Ia ona pei loa laia lea ua e agai lava tagata ia i taitaiga a le atunuu lena o lo o i ai, Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Peitai, o le tupu o le loto le fiafia i tagatanuu o Samoa, ona o le tulaga foi lea ua leai se competition, ua dominate se vaega faaupufai, ia ma le foi na tulai mai ai, ia ma ua pei ai ua ese le tulaga ua i ai le tatou atunuu. Pei ua vaai i ai nisi ua taupulea faakomunisi. O i ina lona amatamata ai loa. Ae lea lava la o loo, ae pei o i e iloa ai Samoa, e le tuulafoaia e le Atua lona atunuu, ona tagata, o tagata o le atunuu. Ae e le i sese le mea na ala ai ona inaina tagata, e le i sese. Auā ana oo mai i le taimi nei, ioe, ua e toe alei atu lo tatou vaa ua magoto le igafo, pei o upu o le atunuu. Ioe. Ae faafetai ia i latou foi ma i latou na uluai amataina ia ma le savali ese atu o le ua fai nei ma Palemia ma Taitai o Samoa. Ma agai toe fai lana palota laitiiti ma toe foi mai o le uluai sui lena o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o le Palemene. So lea lava la o loo mautinoa o le taimi lena, o lea ou te manatuaina. Sa matou galulue ai i lalo o le faalapotopotoga e tau o le SSIG. Ioe. E toalua, toatolu matou i inei i Amerika, ia ae pei o le toatele lava o le au uso ma tuafafine i Niu Sila. E pei o i ina na lagalaga ai ni manatu ina ia taumafai e saili se tasi e toa le loto i totonu o le tatou atunuu, e tau amataina ia se tatou Vaega Faaupufai e taumafai la e lepeti le mea lea. Ia pei o ina, e toagaogao lava mai le amataga. E le i tatou vaavaai foi i si tamaitai loia o Iuni Sapulu, ia ma lana foi SSIT i Samoa, lena e taumafai e o e fai le savali i fea foi, i tua i nuu e taumafai e faamanino le Tulafono. Le Tulafono la lea lea la foi le LTRA 2008. Leva na faasavali ia si tamaitai o Iuni Sapulu ma lana foi vaega i Samoa, ina ia taumafai lava ia aua ne i tulai le mea lea. Ioe, i o tatou, pei o ina lea e manatu ai faapea ia le toeaina o ia Tuilaepa, ua o atu tagata ma fai atu po o fea fanua ua faatau e Saina. E leai, e le i ai se mea, pau lava le mea na vina atu ai le SSIG e aveese le LTRA 2008. Pau lava lena o le mea, e le i ai se taumafai atu o le SSIG i lena taimi faapea atu a mea ua ave e Saina fanua o Samoa. Pau lava le tala na avatu, a le aveesea le Tulafono lea, o le Tulafono lea, o le auala lea o tagata nei ma le tu faakomunisi e aveesea ai ia tatou meatotino. O le alaga lena i le taimi lena, lea ou te manatua. Ae le i ai ma se manatu faapea, a mea ua uma ona faatau e ai ma ai ia fanua e Saina. Leai se leo faapena na lagona, o latou lava upu na o, ioe, ma tuu i o latou mafaufau. Peitai, tatou tuliloa mea, tautuana lau palota, tautuana lau palota. Uma le fai palota, ua uma le palota, ua maua le tali, na tatou alaga foi lea i le alaga, ia manuia le faatautoga, manuia le faatautoga. Le la faatoa uma atu ananafi. Lea faatoa uma atu ananafi le faatautoga. E le uma tala i lea faamoemoe. Ioe, loa pe uma lenei vaiaso ma le isi vaiaso, o talanoa pea tagata i le faamoemoe na tulai mai i le aso ananafi. E i ai le tatou Malo fou, o le tatou Malo masani, ia, o lenei foi aso, ia, le tamaitai o Moafanua Tupai Matera, ia, pe a ta le itula e 9 ia i matou, o lona uiga, lea ua oo atu i le tatou taimi, ua 73 minute tea le itula e 7, 7, 8, 9. Le 9 ia California, ia po o le ta lena o le 9, 4, e se le 4. Ia, o le taimi lena o le itula lena e 4 i Aukilani. Ia, a o le isi la 3 itula o lo o muamua mai, ia lea la ou taumafai atu te galueaiina atu ai, ia ma talanoa atu, ia e uiga foi i ni polokalame o lenei foi aso ma lona faataotoga. O le aso ananafi, te toe agai mai lava i le amataga, ou te le toe agai i le toe tolaulauina o le Kapeneta. Ua manino ma malamalama, na ou talanoa atu ai anapo ia i vaega taitasi, Minisita taitasi, mai ai le leadership, mai ai luga i le taitai o le Kapeneta ma le taitai o le Palemene. Tusa o taitai e lua o lea i lalo uma o le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o le Palemene, ia, ma le ona o le Fofoga Fetalai lava ia, o le taitai o le Palemene. Ia, ma le afioga i le Palemia o le taitai o le Kapeneta. Ia, ona tatou agai mai loa ananafi, ina ua uma le faatautoga ananafi, toe ta loa ai le feiloaiga a le afioga i le Palemia, ia, ma media a lo tatou atunuu o Samoa. Ioe, na tuusao lava i ai le tala, a outou e fai a outou ripoti, ave le tala sao. Ave le tala sao. Leaga o le mea manino lava lea, leaga i o isi reporters a Samoa la e o lo o i ai. Matuai leaga faia lava. Ioe. Taatia ia matou i fafo nei aua e le mafai na oo mai le aapa Samoa ia i matou i fafo nei. Leai se control e tasi e mafai na faia mai e Samoa mo matou i fafo nei. Ioe. A o tatou media i totonu o lo tatou atunuu, ia, a outou faalogologo la i le isi tamaitai lapoa lea e fai ae le Observer, Marietta, Marietta, tausia ia faalogologo mai. O se tusitala sili ona leaga foi lea tusitala ma ana tala o lo o fai i le Malo fou. Taimi lenei, te le toe talanoa atu i la taumafai foi e aloalosa le talanoa i le FAST. Ona aisea, o lea ua tulai mai le Malo e ono faaaloalogia uma lava e tatou uma. E oo foi ia te outou lena o lo o lagolagoina ia le HRPP, ia ma le vaega Fiame ma latou, ia po o se isi lava vaega faaupufai. Ioe, lelei lo tatou auau faatasi ina ia, pe a o tatou mananao e, ae i ai lava lou talitonuga. O le naunauga lea faatagata, o le tatou faanaunauga lea, ia filemu le atunuu. Ioe, leai lava se isi o i ai le faanaunauga faapena. Pau lava le mea e tatou te talitonu ina ia, o le malosi faale-Atua tatou te ui ai i faafitauli nei. A o lea ou te fai atu, leai, e feoloolo mamao le 5 tausaga lea na tea nei, i le tausaga nei e 5 na soo mai. E afua i a, faatoa uma le mea ananafi. Masalo e le i uma, a ua leva ona felelei ae mea sili ona matuitui, sili ona matuia. Ioe, i luga o le social media, e pau lava la le mea tatou te faia, tai pei lava o le tala fomai i lenei atunuu. Ioe, i le taimi o le COVID-19, ioe, let us live with it. Tatou ola faatasi ma le COVID-19. Pau ana o le mea lea, ioe. A o se upu o le tatou taumafai e overcome ia faafitauli nei, le mafai. Le mafai, pau lava le mea e oo foi i tatou iloa lava i le aso ananafi. I le matagofie, tailo ia te outou sa i totonu o le fale. Leaga e le tutusa o ta faalogona ma faalogona a outou na sa i totonu o le fale. I'm pretty sure we have the different feelings i le foi, i le taimi o le sauniga mai ai le taeao seia oo i le taimi e faagataina. Ioe, I wish I was there. Leaga e moi ia manino lelei atu le TV ma le a. Ae le taitai tutusa faalogona. Ia, na maua se taimi ena nei ma te talatalanoa atu ai foi, ia, ma le susuga i le Leiataua le Taua Savea Peseta Seiuli a le Malietoa, ia ma le isi suafa e tele, ia le Tofa ia Savea. Ua se ma taimi nei ma talanoa ai, e le ma tele i talanoa i luga o le polokalame a Niu Sila po o au, ia o le taimi na ma talanoa ai maua i luga o le telefoni. Na matuai sasaa mai le lagona o lea foi e le i faasalalau loga o le tatou atunuu. E maeu le vaaiga o lana tala na fai mai ia te au, Tuilaepa, ua e misia, ua e misia ia lenei faamoemoe e le toe oo mai. Ua alu atu, e le toe pai mai se sauniga faapea e matautia. E matautia i totonu o le fale na faatinoina ai, leai se nofoa na avanoa, a o le fale toeitiiti 4,000 le capacity. 2, 3, 4,000, se numera faapena le capacity o le fale. A 1,000 se capacity o se fale, ua tele, toatele. Ia, a o le taimi ia e faagasolo ane ai le camera, ia po o le kamela e vaai uma atu ai tagata, le mafola mai o le mea. Le tala la le alii o Savea, mai Tuilaepa e matautia. E matautia ia le vaaiga na vaai i ai le aso ananafi. E ui ina toatele, a o le vaaiga na i ai totonu, toafilemu. Leai se i vagana ua fai atu se tala na patipati lea, patipati. Ae manatua foi na ou fai atu ananafi, ina ua tulai mai ia le failautusi o le Maota, e nofonofoa na te faia galuega faafofoga fetalai i le 10-20 minutes, e le umi taimi. A o lana fesili foi lele lea na fai mai pei o le fesili masani a le Fofoga Fetalai. O ai e na e lagoina saunoa mai, ioe, Na ota faalogo mamao atu ai nei, sole ua kali uma tagata i totonu o le fale, ua ioe uma ia le toatele. It's funny, e malie foi lele ou te le iloa pe tatau, ioe. Ae pei o uiga na o le tala na ota misia ai lea faalago, lea faamoemoe ananafi. Ua amuia outou na latou molimauina. Amuia outou o e na molimauina le taua tele o lenei faamoemoe i le aso ananafi. Ioe, ia e faapea foi la le molimau o le alii o Samea. E matautia i le tulaga lea sa ou talanoa atu ai foi ananafi, ae pei ona ou fai atu, e ese lava lau lipoti o au ia lea ou te matamata mamao atu, ma le lipoti a le tagata o lo o saofai ai i totonu. Ioe. Ia, o le susuga foi ia, fetalaiga foi ia Tofa ia Savea, o le tagata e masani i mea tetele, a o lana molimau lea ananafi. Faatoa saofai lea i se sauniga uiga ese i totonu o le tatou atunuu, pei ua vaai i mea tetele i atunuu nei i fafo. O se taimi muamua foi lea faatoa agai atu ai le Kovana Sili Amerika Samoa. Ioe, e masani lava ona o atu i malaga faale-Malo ia ma tulaga foi o valaaulia i le fua, ia po o le malo, po o le faailogaina o le tutoatasi o le atunuu, ia ma nisi tulaga faale-Malo. Pau na o mea, ae yesterday was the very first time of the American Samoa Governor e attend ai i le faamoemoe aemaise lava i le vaega o le faatautoga. E le gata la o le Kovana Sili ma lona faletua, ia o le Peresetene o le Senate, o le Maota o le Senate, ia faapea foi ia le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma o latou faletua, ia ma le aumalaga pe silia le 30 ma tupu. Ioe, ia pei tasi lena molimau na aumai i Samoa e le alii o Savea, i le susuga ia Savea. Ia ma ia faapea mai ai, ioe, o le taimi muamua lea, e le gata foi e o atu i Tutuila ma Manua, ia, o latou molimauina foi e fai i latou ma sui o le Faleagafulu, ia, e tainane foi ia le Manuatele, ia, ma le latou tapuaiga, ia, a o tapena le aso ananafi. Tasi na vaega mataina. E foi la na ou matamata atu ona nei, ia, a o fai foi faaaloaloga. E le toatele nisi na i ai pea na o le Fofoga Fetalai, ia ma le Peresetene o le Senate, ia ma le Afioga i le Palemia, ma le Failautusi o le Ofisa o Palemia. Na latou faia presentations e present ai meaalofa i Samoa na lua, ia ai ua toe tapena ia si vaega toe foi ane i Amerika Samoa. E pei o tala nei na o le matalanoaga i le aso, ia ma le susuga ia Savea Peseta L. Harrington. Ioe, ua se avanoa ma te talanoa i le aso na leila. Ia na ou fai atu sole. Toeitiiti loka ane oe, a talava se fai mai. I le isi se mafai na loka, le a mea la, la, ioe. Ia pei faapena ia le uiga o le ma talanoaga faasoa foi, ia ma lea foi ia auauna faasalalau, ia ma feofoofoai ai lona lagona, a o le taimi ia na fai ai le lauga faataupou, lea ua amata lana lauga faataupou e le i suia le fono. O le taimi ia na lauga ai ia, na ia vaaia ai le sa o totonu o le fale atoa, a ua matua fetamisi tagata sole. Ioe, o le molimau lea. O le molimau lea le alii o Savea. Ioe, fetagisi e oo foi ia ia ua lagona. He was so emotional. Ioe. E la avae la o la e nonofo i o la e ma au i nei. Mea moni ana maligi o loimata. Ioe. Leaga ua leva, ua loaloa tausaga, ua loaloa aso. Ioe. Ua tausaili se taitai e moni le alofa ia Samoa. Ioe. Ia, ae o le mea lava tatou te vaavaai i ai. Pau le fautuaga a le tatou foi tautua ma le auaunaga. If I were you, don't you ever afraid to make mistakes. Yeah. Don't ever. Ioe. Aua. Aua le fefe i ne i faia se mea sese. Ioe. Leaga e faapena le mafaufauga o le tele foi o tatou i aua ne i sasi, aua ne i se sasi. O le fautuaga ia. O le natura o tatou. O le tatou natura o le sese sasi. A o le fautuaga, aua le fefe le mea lena. Ioe. E fai le mea ua silafia e tatau ma tonu le amiotonu. Na. Leaga o le isi foi taimi, e tele ai mea sese i le fefe e fai mea e tatau ona fai. Ioe. E i ai foi le taimi e alu ai a pogisa e faale alu faale mafaufau ai ia ma fai atu la isi mea sili foi la ona sese. A o le fautuaga lava ia. A i ai lava le mea te silafia e le tatou faigamalo, ioe, e ono tulai mai ai se leleiga mo le atunuu atoa. Then do it. Do it. Ioe. E le faapea o outou taaalo i le ola o le atunuu, leai. E ese lava le mea o le taaalo i le atunuu, ese le mea tau o le faalagolago i le Atua. A oo loa ina fai se decision making e manuia ai Samoa, do it. Ioe. A ia iloa lelei, o le decision making e faailoa ai le alofa o le Atua i lo tatou atunuu. Ia, na uma loa la ia le ananafi, ae te ua toe ki atu lau TV i le afiafi. O lea ua fai mai foi le fono ai foi a le tatou Palemia ma le media. Manaia popoiga a le Palemia na fai ai. Manaia ia. Ioe. Ou te ofo foi i se media o i ai totonu o, e le lagona upu e pei ona ou fai atu. E ia ia isi ia pela na na ou vaai atu ananafi, o feiloai mai ia le tamaitai o Maina ia ma le susuga ia Savea. E le na fai mai le interview i luga o le a ua te i lou vaai foi i le a foi i le post a le tamaitai lea o Maina. E sole a le faatoa uma na fai le le uiga na o lau tala. Leaga o le nature lea o tatou. We are living in a sinful nature, no matter what. Ioe. O tatou lenei tatou te le mea foi lea na alai ioe, tatou te alaga lava ia faafilemu Samoa. O le faanaunauga lea o tatou. E pei ona fai atu le tatou polokalame. Ua uma ona fai e Iesu. Ua uma ona fai e le Atua le faafilemuina. O le mea o lo tulai mai, it's us, o tatou. Ioe, o le faailoaina o lo tatou ola faafiasili. O le faailoaina o lo tatou ola faamaualuluga. O le faailoaina o tatou tagata moni, o tatou tagata lilo. Ioe, a o le faafilemu ai o Samoa, maea ona fai. Uma foi na faamanuia le Atua ia Samoa. Alu foi laia e fai sau i le mea lea ou te taumafai ai. O le natura o tatou, a tatou tatalo le Atua faamanuia mai. Le Atua faamanuia mai. A o le mea manino lava, uma na faamanuia le Atua ia Samoa. Uma na faafilemu e le Atua, pau le mea, ia aumai le savaliga i o tatou sao o le savavali o le moa o le ala i o tatou o ma le mautinoa, tatou te talitonu, tatou te faatuatua, tatou te faamoemoe i le Atua o Samoa. O ai le Atua o Samoa? Ia lena. Lea fai mai Isaraelu o Ieova, a lea fai atu tatou o le Alii. Ioe, o ai la le Alii? Ae vaai la i le faaaogaina e le tatou atunuu, alii ma tulafale o tatou. Pei e fua faapena le tatou vaaiga o le alii o le mea o le nofo i matuatala. E ave i ai faaaloaloga. Saili le fale Samoa e nofoaga e iloa ai le tagata o tamalii o le nuu ma afioaga ma itumalo. O tapaau ma aiga e nonofo i matuatala. O luma o le aufailauga o tua, ia o le aumaga. O le alofa lena i le saofaiga a lo tatou atunuu Samoa. Ioe, e pei la o ina, e tatou te vaai i ai i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu ma le tulaga o lo o i ai. E faanoanoa le loto, ona o le naunau o taitai o lo tatou atunuu. Ae tatau foi i o tatou taitai ona manino, tatou te taumafai i le mafai e gata ai le mafai. Ina ia faafilemu le atunuu. Ae pei lava ona ou fai atu, o le filemu o le atunuu, o le tatou talitonu ia Iesu. O le filemu o le atunuu, o le tatou talitonu i le Atua. O le soifuaga ma le tatou savaliga lea tatou te i le taimi nei, up and down, up and down. Tatou te fiu e, ioe. A mea lea na ou fai atu. Toa uma ona talanoa lea foi tusitala ma feofoofoai ma sili o Savea. A ta vaai atu le sauga o lana post lea na tuu foi i luga. Ioe. E le o se, e te le iloa pe faafefea na tupu. A lea faatoa uma na ia aumaia talanoa mai sili o Savea i luga o le latou foi. Ioe. Pei o uiga faapena e mautinoa ai. Ioe. Ia, faatalofa atu foi uo ma paaga a le tatou polokalame, faatalofa atu i le paaga mai a le tatou auaunaga, ia le susuga ia Moli Mauola. Malo faafetai ia fesoasoani mai i le tatou polokalame, ia mo nisi o mataupu e ao ona o tatou o i ai le faatalanoaina. Le uiga la lena o lau tala, o le matagofie la o le feiloaiga a le alii Palemia ia ma sui o milia le tatou atunuu. Ave sao i ai e le susuga i le Palemia. Ioe. E le i manatu foi lele o se feiloaiga e fesili ma tali, ona o le uluai feiloaiga lea ma latou, leaga e tasi lea poutu o le faigamalo o Samoa ma so o se atunuu o le media. E faalagolago le Malo i le media i latou. Ia, a o le uiga la o le feiloaiga, fai mai le susuga i le Palemia, se ave tala sao, ave tala moni ma le faamaoni. Leaga tasi nei vaega na matua ailaulu ai le faatuatua i le Atua Samoa na tulai mai i le foe o le Malo Samoa i le 5 tausaga talu ai. Tasi nei vaega. Ioe. Only in Samunda. Ioe. E ese le le matagofie. Ano ta faanoanoa uma lelei na feiloai. Ae lele lele mai luga le post a lea foi tamaitai tusitala. E le logo lelei. E le logo lelei. Faatoa uma na fai fetagisi i totonu o le fale. Ioe. Me ua fai le lauga a le susuga le alii a le alii Palemia. Ua tutulu le toatele o tagata. O otia lagona ma manatu. Aisea? Leaga na oo lava saunoaga ma le tanoa faalele. Ia, po o le malelega foi lana susuga i le alii Palemia po o le taitai o le tamā o le atunuu i ooooga e le i oo muamua i ai ia saunoaga a nisi foi Palemia muamua o le atunuu. Le se lau tala, lea foi e silafia e Fiame, silafia foi e Tuilaepa, silafia foi e i latou ma tatou ola mai le atu Palemia sa i ai, e le i i ai se Palemia na oo faapea sana saunoaga. Na oo, aemaise foi. So le pei ua toe vaai rallies foi a le au fai evangelia i nei e fai mea foi. Fai kogo stadiums i nei. Stadiums ia fai ai ia le football. A oo ina fai ai rallies a tagata le au kerisiano i nei. O ka le tumu. Pei la ua toe vaai i mea faapena i le aso lea. Anafi. Ua toeitiiti lava ou vaavaai i mea o mea o, ioe, o mea ia e omai ai le au fai evagalia foi lele e fai a latou talanoaga i le au kerisiano i malae tetele ia. E malae football i nei, e matua le ofi i saunoaga a le aualii na i le Malo tele nei o Amerika. Ua remind mai ai ia te au le aso ananafi. Ioe. Ae i ai la le mea malie. E saofai ai lava ma Satani i totonu o le saofaiga lena i ai ananafi. Saofafai ai le tasi, le lua, le tolu, pe selau le au, ioe. ia Satani, lea na saofafai ai totonu. Ia lena. O le uiga la lena o le tala. E le i uma le e le i uma le foi ia le faamoemoe ananafi, a ua sau luga le le mafaufau o tagata. Toe ua le fia faitaua i ai. Ioe, ma toe ua le fia faitaua i ai. E ui o lea, ia tuu ai pea ia tagata loto eleelea ia, a o le lautelega o le tatou atunuu, fai ni ai o le mea lea na tupu ananafi. Fai ni ai o le mea lea na tupu ananafi, o a mea na tupu ananafi. Uma le aso 3, 4, ia 5 itula o le service lea na fai ananafi. Uma le feiloaiga le atunuu faaleagaga o le taimi o le feagai ma le... Pau le mea, po o le mea na tuu e aua le saofai ai ia le a foi, le Ao o le Malo i le lotu. Ae pei sa ia taita ia, sa tatau ona include ai ma le a foi, ia ma le Ao o le Malo i le taimi o le lotu. Ia o fea foi ni mea e lolotu le atunuu ma fai le lotu a le atunuu ae mulimuli ae le lotu ai lona taitai. Ioe. Ia, na o sina mea, toe tilotilo i lo tatou atunuu i le lumanai. Avatu ma lana susuga e lotu ai totonu i ina. Ioe. E le faapea ua tulaga ese, ia, leaga e faapena le mea. E faapena lo tatou vaai o atunuu tetele nei a oo ina alu atu Peresetene e lotolotoi ma tagata o le atunuu. Faapena. Ae leai la se mea faapea e uma le lotu ae faatoa e atu sailini o le e tau sao le tala pe leai. Ia, na o ni mea tatou te vaai i ai mo le lumanai. Tatou te tilotilo i ai i le lumanai. Aisea? Leaga tatou te vaai loa i ai faale-mafaufau. So, e tele, tatou te le iloa la po o le a le... mo le lumanai, tatau ona afio atu lana afioga e ifo faatasi ma le atunuu i lalo o le upu a le Atua folafola. Ioe. E folafolaina ia, ina ia laugatasia ai tagata uma. Ioe. E pei e tau vaai faapena le tatou leaga e te le iloa la po o le a le maualuga o le vaai a le tatou atunuu ua faaese ai faapea ia le afioga i le Ao o le Malo. A le, o le mea pito sili lea na taua, o le a? O le tapenaga o le soifua ma le ola faaleagaga o le tagata. O ia na tatou tapatapa i ai. O a mea na muamua? Na muamua i se isi lava mea, leai. Na uma loa ona fai le tala faafeiloai a le Failautusi, aapa loa i le a? I le taitai o le sauniga. Leaga o le Samoa lea. O i e taoto ai le fatu o le tagata Samoa ma lana tapuaiga. Ioe. E tatou o i tatou aiga na tatou ola mai ai. Ia oo loa i le afiafi, ta le lotu, ta le logo. Le vaega a le matai, tailo po o toe tupu i lenei vaitau pe leai. A o le galuega a o tatou matua e tuu valaau. Seia o tamaga maga la, ta tolotolo atu, toeitiiti amene le lotu. Ioe. A le tu mai luga toeaina, e tu mai luga le loomatua, a o upu foi la e otigia ai taita pe a ta tolotolo atu toeitiiti amene le lotu. Ioe. E faapena foi la i mea ia. Aisea? Le a mea ua le saofai ai le Ao o le Malo i totonu o le faigalotu a le atunuu? Ou te le iloa po o le a, a tusa foi pe faapea mai a mea o le, ou te finauina le mea lea. A e faapea mai, e o ai oe e te le fai, o tala le fai atu. O le manuia o le atunuu, o le taufaiō faatasi e ave le ifoga. Ae le faapea ifo le atunuu, ae faatoa e atu sailini o le taavale o le taitai o le atunuu. Am I right? Ioe, le uiga lena o le tala. Po o le a lava la isi mau mea e a foi, e alu atu le Ao o le Malo, fai lana savali e asiasi ia, e aumā nā mea. E toe aumā nā mea o le a, mea o le lalolagi. Ioe. E toe aumā. Leaga o le taimi lea na fai ananafi, ua i ai malo valaaulia faaaloalo, valaaulia faaaloalo a le Malo. O tupu ma taitai pe o Tutuila ma Manua e ave i ai le faaaloaloga a lea vaega o le atunuu. O latou taitai ia, lea ua saofai i totonu i i. Ea, e militino faatasi. Lea, o lea e valaau Iesu, afio maia lou Agaga Paia, tatou militino faatasi. A sau la le Agaga Paia e militino faatasi ae le saofai i le taitai o Samoa. Le a sou finagalo? O le a? Leaga o le talotaloga lea. A lea tatou te faalogologo uma i tatalo. Manatua foi le taitai o le sauniga ananafi. Manaia foi lona faatinoina. E tolaulau mai e na ia ia mea agai i ai le tatalo, ae tuli ai oe lona uiga o le mea lea. Ia involve tagata uma. O le tele o tatalo e toatasi tagata na te representinga le, the whole congregation. But it wasn't happened yesterday. E le o le mea na tupu ananafi. O le a le tatalo a le faifeau? E te tatalo le leoa, a le lau tolaulauina. Ia ona faatoa aumai loa le faifeau ni laini i se parakalafa se tasi e faaiuina o talosaga. A lea la e le o i ai leaga o le mea na fai ananafi e le failotu, na aumai mea ia ina ia tofusia uma le fale. The whole congregation was in the house. Fai mai le tala a le faifeau, e te tatalo ane lava oe. Fua i mea lea la u tolaulauina atu. Tolaulau mai loa le faifeau ae tatalo. Le a la le manaia o le tatalo o le toeaina Samoa, loo matua Samoa, le talavou Samoa, tatalo ai foi ma taitai o Amerika Samoa. Taitai ma le Palemia o le a faatutu, ma Minista o le a faatutu. Ae le tatalo ai la totonu i ia le taitai o le tatou atunuu. Faafefea ona fai ituaiga mea? Na tau i ai se mafaufauga i latou na faia na faapolokalameina. Ioe, a foi lea na ou fai atu. Tau te oo loa i le ooooga o mea ia, leai ma se aoga tatou te fai mai o le Atua, le Atua, le Atua, le Atua. Ae i ai le tagata e ese mai in the whole country e le tatau ona saofai i totonu i le mea lea. Ioe, tele na o te faaletonu i lau lea vaavaai, ioe, i le service atoa. Aisea? Toe alu atu la o le i totonu e fai ni ana faiga faa, ioe, fai faatautoga. Ae le i mafuta i le mea o le talotalo i ai le atunuu atoa ia manuia ai mea. Leaga e le amata mea mea i le lotu, ona e faapea o le masani. Leai, e le o se masani. E le fai faapea pea leaga o mea uma na faataatia, leai. Tau te olo i le Atua, e tulivae tagata uma i le Atua. O le faamoemoe ia manuia mea ia o le a tuuina atu. Ia lena. Pau sina o lau lea vaavaai i le aso ananafi. Tau na include, inclusive, tagata uma. Ioe. Tau na, o i fa la tatou te vaai ai. O lona uiga e pei o foliga ua ese lava le ao o le Samoa ia mai i le lalolagi atoa. A o le ao, o le ao o le Malo, na ave i ai, ioe, le upu lea o le ao, na maliu, na alu ifo lava le Malietoa Vainukupo i le eleele, faaao i le aufaigaluega a le Atua. Ioe. E le mafai la ona aumai le aufaigaluega a le Atua i totonu i le tapuaiga lea. Ae le saofai ai le ao o le Malo. Ioe. Ua lea ou te fai atu Samoa ia te outou. E toe aumā ni tulai faaaloalo a leoleo. E aumā mea na. Ioe. Sa tatau ona saofai ai lana afioga i le ao mamalu o le tatou Malo. Ta fia iloa po o a foliga o le Atua i le taimi lea. Ta te wonder, ina ua vaai mai le Atua, ua ifo uma atu le atunuu. Na pe faapea mai le Atua, a o fea alii kou taitai? O fea le tagata o le kou taitai? A le masani ana ou fai atu le tala. Ana o se Atua e saofai mai i le saofai ma tatou i. La la le uiga tau te o i le Atua e afio mai. E mafutaina i tatou. A lele o i ai le taitai o le atunuu. Na ona ou fai atu faapena. Na ona ou fai atu faapena. Afai o mea ia na sau ai le tatou atunuu mai le amataga, tatau la ona toe tilotilo le tatou atunuu mo isi mea i le lumanai. Tatau la ona toe tilotilo taitai o le tatou atunuu i isi mea i le lumanai. E laugatasia tagata uma, tau te oo loa i le mea o le saili manuia i le Atua. Everybody must be in a house at the same time. everyone. Ioe. Yeah, that's from me, the siufofoga o le taeao fou here in California. Ioe, fai au ma sui o matou i California. E moni moni, tusa pe fai mai se isi ia te au, se au ke fia poko. Aua e te fia poto. A fai la te fia poto, alu ane la e fai sau tala i le mea lea. Alu ane la e faaali po o fea tonu o i e tatau ona sao ai sau argument o le a fai mai ia te au. Po o ai le loia, o ai le tagata e amata e taitai Samoa sau na te finauina au i le mea lea. O lena. Tatou te fiu foi tatou te o fai mai o tatou ua born again. Tatou tagata ua liliu ua fai, ua toe fanau ioe, fouina. Le mafai. E le mafai tatou te olo i le Atua laugatasia tagata uma. Tutusa tagata uma, ifo faatasi tagata uma, o le lotolotoi o taitai i totonu o mea ia. E ona e le Atua. E ona e le Atua. There's no exception at all. Ioe. Ioe. Na. Ia, ona ou toe agai mai lava le i saunoaga a le Palemia ma le media a le tatou atunuu. Ua talosaga faamamai le afioga i le alii Palemia. Tautuana ma outou, ave le tala sao i le atunuu. Ave le tala sao ma soia tou te galulue faaituau. Ioe. Soia tou te ola faapena. Manaia ia o le tamai na tautino ai foi la ananafi e le a foi, e le afioga i le alii Palemia. Vaai foi le faigamalo a le FAST, po o le Faatuatua i le Atua lea ona leaga e pei e ese lava le faa-Samoa, isi tagata ia e nonofo ma faa-Samoa le FAST o le FASA. Ioe. Ae a fesili la, o le faa-Samoa sao na o le upu o le FASA. O le FAST, e le o le mea foi lele o lou saosaoa po o le faatelevave. Ia po o le fasa lea ioe. A lea faa-Samoa i na e lo tatou atunuu, le mea tau o le anapogi. O le taimi e fast ai le tagata, o le taimi na e le ai, e le inu. Ioe. Taua ia. A lea o mai le auvaega ia faaigoa ai tatou o le fasa. Ia o lena. E a foi, e logofia le tagata faavalevalea. Ia. Tatou au tusitala na na toe na uto i luga o le ea, oe ave i lalo outou post, mataga le vaai. Faatoa uma nei le faatautoga ma le lauga matagofie e utau le pau. Le moni o le alofa. Ioe, na aumai ai luga lana malelega, le tanoa faatamalii a le afioga i le Palemia o Samoa. Ia, lea la ua tautino foi e le afioga i le alii Palemia, o nei, o le aso, nei ua o ananafi, o le aso, lea ua tapena ai ia le komiti faapalemene, po o le komiti faapalemene, ia ma le Ofisa o Tupe. E lona uiga e taalo uma le vaega a le Department o le Treasury, ia pe i ai le Central Bank, ia pe i ai po a banks sa ma le komiti o tupe, aemaise foi le tamaitai e ana tonu le foi le Minista, lea ua le a tapena ia se mea tau o se tala o le tupe faanatinati, po o se emergency budget. Vaai le vave na react le Malo e le i ai se taeao. Ona o le tulaga o lea ua faailoa mai e le Malo tausi, ua tatau ona tulai mai se Malo fou, ua leai se tupe. O le faamoemoega o le tala ia aua ne i sese la outou faalogologo tala. Manatua foi, e i ai the certain amount na allow mai e le, ioe, e le Palemene e ave i le Malo tausi e faatino ai galuega i le taimi lea. So o le tupe la lea ua fai mai la uma, e le o le tupe ua saofai i totonu, ioe, o le a o le vaega tupe lea na atofa mai e le Palemene i le taimi ina ua appoint ia le Malo, ia le Malo a tausi. Pau lava ou te le o mautinoa ia pe fia miliona ia le tupe na faaagaga mo totogi o tagata faigaluega ia ma isi uma. Lea la e pei e vavao ai le aufaigaluega a le Malo ua le maua latou ovataimi, ia ona ua utiuti le taimi lea na lea foi le seleni lea na allow mai i le taimi o le Tala o le Tupe e ave i le Malo tausi e faatino ai ma latou tausi ai vaega totoe, ae le faapea o le tupe atoa na o lo o i ai lava tupe a le Malo. Lea na tautino ai i latou e 1.2 billion le tupe ia lena o lo o i ai le GDP a le atunuu. Leaga o lea foi ua toatele i latou ua alalaga ua leai se tupe, ua leai se tupe. Ioe, e pei o le vaaiga lena a tatou polokalame, o le a le tupe na atofa mo le for certain time, mai from this period of time to another. O ina lea e i ai le mafaufauga ua amata o tatau loa ona agai atu se Malo e take over ia ma faagaioi. Lea la ua aumai e le alii Palemia, o nei la, ua o ananafi na fai le fono, o nei la ua tatau ona faatalanoa ai ma le fautuaga a le alii Palemia i le Ofisa o Tupe ia fai ia lava. O le a le emergency budget ua fai, fai ia lava ia aulia ai le 30 aso. Ioe, ia aulia ia aua ne i mai ese le manaia a e fou le nofoaiga a o mafaufauga e tapena ai. Ioe, e ese le matagofie. Ioe, o le taua lena o le tatou vaavaai totoa i nei mea. Pei ona ou fai atu Samoa, o le tapenaga a le tatou Vaega Faaupufai, tapenaga i le mea lea na uma atu nei, le faatautoga lea na fai ananafi. E faamatala mai e le tapenaga lena, o se faigamalo e mafai ona latou faia mea uma i le alolofa i le atunuu. E oo lava i le tapenaga o le latou o e ave le latou road show. Amata uma mai ai i ina, e oo ia latou camps na fai i totonu, o le taimi e te tautala ai, ma le taimi e te oso ai, e fale aoga mea uma. E fale aoga mea uma. E ese le matagofie. Ioe, e ese le matagofie. O i ina e faamatala mai ai, o ni tagata tonu nei, e agavaa mo le a, mo le faatautaia o le Malo o Samoa. E afua i se a? Leaga e faapea upu a le atunuu ua e tapena faafafine toaga. Ioe. Lea foi la o tatou vaai. E tatou te iloa, a e moae lau camera i fea foi, i le Petesa, tatou te vaai lava i ai i le lē maopoopo. O le mea e nonofo ai i latou, o le pule laa ma le taimi e fai ai lotu ma faigalotu, o le saofafai mai le isi itu, lea na tatou vaai ai i le aso ananafi, i le taimi o le faatautoga. E a le tou vaai i ai? E o atu ua uma na rehearse mea uma. Na le uiga o lau tala e rehearse mea uma. E faataitai ia tatou faapea, faapea, faapea. So le laga o lou life foi e faapena. Ioe. E faataitai le mea, ae tatou te le i o i le mea lea. O le mea lea faapea ma faapea ona fai. Tatou te le i tu a tatou pasi, ia faapea ma faapea ona fai. Ia laugatasia, uniform. Uni, le taua e lou le uni. Ioe. E aoga ia laugatasia tagata uma. E afua i nā le mea o lea, le usitai. E le vaai ai le isi tagata i le maualuga o ona faailoga. E le vaai ai le isi tagata i lona maualuga, i lona nuu ma lona itumalo. Ae a sau lava i mea ua i ai le foi, ia le congregation, a fai a oe i ua e saofai i, a fai ua totofi taitai, pe te alu atu ai i o le tamaaiga, e te faalogo i le taitai. Se manaia. ese le matagofie. Ia pei o le mea na lea na vaaia i ai. Na oo foi le o atu i le faatautoga, tasi lava le solo. Le gata ina o atu ua lelei le uniforms, all in red. Ae i ai ma i latou i le vaega o le aganuu ma le agaifanua, o i latou e laeia le tatau. Uu tapatapa tino le faguu, o le fue ma le tootoo. O le a le mea o lo o faailoa mai? E faailoa ai o lau aganuu, o lau tu faakerisiano ma le Tulafono. Tafatolu lena e taitai ai ia lo tatou atunuu mai le amataga. Ia lena, le na mention ina foi ananafi, ina ua taunuu i totonu, alu atu lava le solo, tu le taitai, ae faasavali muamua lana lana vaega i totonu, nonofo i lalo, o ia le tagata na mulimuli nofo i lalo, aisea, leaga o lona nofoa i luma, muamua atu lei atu ia le nofoa faatavalevale o le, ia, ou te pai mai se taimi i le fetalaiga i le igoa matua. Leaga ua tele foi tala ia ua felelei solo. Ioe. Muamua atu lava ia si alii o Ale Vena Ale, sa nofo i le second row. O le second row na sa nofo ai ia le, o le faamoemoe o le second row, ia nofo ai ia faigofie na tulei i luma ma tulei mai tua. Faigata na nofo i totonu o leaga faigata na tulei mai fafo le wheelchair. Ia o mea ia tatou te mafau ina ia tali ai le fesili a isi, fai ma, lea ua oo mai foi isi i luga fai mai ua le nonofo uma i luma le au tuai ae na o si toeaina o Ale lea na nofo i tua. Ioe, o mea ia ia lelei pea ona manino i lo tatou atunuu. Leaga o le tele foi o tatou o le au supporters. Tele o, a ave tulei le nofoa faataavalevale po o le wheelchair a Ale i luma i le first row, o lona uiga a valaau mai ia, ioe, e tutū uma i luga le tagata i ae tulei mai leaga e le o savali si toeaina. Mo lo outou silafia, ia e le o toe natia. Na ua outou vaavaai uma lava ia Ale ma lona tulaga i lona soifua maloloina o lo o i ai. A faafogafoga mai le uso, le tamā, ioe, e pele ia au le toeaina. Ua tatou vaai i le toeaina o le tagata e le maluelue le tootoo i se tagata. A ua alu atu ma le agaga faafetai pei ia toeitiiti lava pei Ale o au. Faafetai i le Atua ua ola. Ioe. Foi atu Ale, tulou lava. Le o toe natia se uma se tala leaga na fesili mai ia se isi tagata ia te au na ma talanoa. Mai sole pei uma le ia se toeaina ua le mafai ona savali, pe ma avatu e tasi le vae le ioe. Ua tipi lona aao. Maualuga le tipi i luga ae o le tuli. Ioe. So, e foi lea ou te talanoa atu faapena. Leaga e le o toe natia o lea ua silamio le atunuu ma ua vaavaai i ai. Leaga e ala la ona ou tala atu mea ia, leaga o lea foi ua agai mai, tatau ona ave se Minisita i le toeaina. E aoga la si au talatala atu lea, leaga lea la ua maua mai ia i tala tonu mai i totonu o le tatou, na teena e le toeaina. Teena lava e Ale, ioe, ia le tulaga ae le o i le lauli a le Malietoa le afioga i le Palemia Tuivalea. E le itiiti le vaai a le Laauli a le Malietoa i le tasi lenei tamā. A ua le o faatasi, ua le ogatasi le futia ma le umele i le soifua maloloina. Ioe, le mea lea le tatou atunuu e, soia ia le soona, ioe, masalosalo vale ma tulaga faapena. So le uiga na o le tala, mea na ala ai ona avatu isi toeaina ma lana wheelchair faanofo i le end of the row. Nofo i mo le faigofie na access na alu i luga i le taimi o le faatautoga. Tasi lena mea manaia. Toeitiiti na ou faitauina, toeitiiti atoa le itula o nonofo i le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ua taunuu atu i le fale. ma faatalitali loa le taimi. Ua ou te masalo pe taunuu le tana le 9. Ae faatoa fai ia le sauniga i le afa o le 9. Le isi vaega, toeitiiti lava amata ai le mea, e le i taitai uma atu le isi itu o le Itu Agai. Ioe, e le uiga lena o le tala. E talafeagai foi le lē toe tuua i se avanoa latou te taitaia le Malo pe a le suia le mentality o le soifua tapena. E le suia loa. Ia o le tala lava lena. E le aoga la le soona lalafo upu ma tala, ae lelei na vaai muamua i le lotoifale o le soifua tapena. O tapenaga e fua i ai, ioe, ia le soona lalafo o upu ma tala. Tapena i le a? Le ua faia ma latou upu tulei o lenei nofoaiga. Tapena i mea sili. Ioe. Ia, tasi lena mea taua o le pei ona ou fai atu mea muamua faatoa apia lava lea o taitai o le Malo o Amerika Samoa i se mea, ioe, e o atu soo ai le tele o mea, a o le tulaga le upu o le faatautoga, first time in history, le o atu ai o taitai o le Malo o Tutuila ma Manua i le faamamaluina o le faatautoga a lo tatou Malo. O le mea lona lua, o le taimi muamua foi lenei ua faatautō faatasi ai ia ma le au vaega foi ia le Minisita Lagolago. Mo le taimi muamua, ioe. O le isi vaega o le na taua i le fono o le Alimilia ma le fesiligia ai, faapea le tala a le susuga i le afioga i le alii Palemia, le susuga i le Laauli a le Malietoa Polataivao Fosi Smith. Faapea lana saunoaga. O le taimi muamua foi lenei faatoa tulai mai ai ia se e lua ni sui Palemia, lua sui fofoga fetalai na declare mai ai le aso ananafi. But na sau ai la i tua ma le o lea la faagaioi se Tulafono. So far, e le o i ai i le Tulafono e sipela mai ai le tatau ona i ai ni sui, na lua ni sui Palemia. So far e tasi lava le sui Palemia, tasi le sui Fofoga Fetalai. Ioe, peitai lea na faamanino mauiliili le susuga i le alii i le mea o le va o le fealuai. Ioe, mataulia foi le tele o fono e feagai ma e le i mafai na fealuai ia le seiloga e taunuu atu ia le Palemia ona faatoa alu lea o le sui Palemia le alii o Tuala e faataunuu foi ona valaauina i mea nei o va, leaga foi tatou te nonofo loa i mea ia, o latou nei e feagai, ioe, ma va o isi Malo. E ola i ai taitai nei. A o le matagofie la o le aumaiga lea na aumai ai, ia i ai le sui Palemia e mafai na aumai fonotaga e mafai na oo uma ai, at least o lea i ai le isi sui Palemia pe le o active lava ae mafai ona ia tauaveina. Taua na mo le man, mo le ola tapena. Ola tapena, tapena i le a, tapena i le fai o le amiotonu, naunau i le alofa, savavali ma le Atua, ma le loto maulalo. E sao. E sao. Ia lena. Le taua tele lena o le lea leaga o lea ua manino, o lea ua faailoa mai luga e le afioga i le alii Palemia. E lua sui Palemia, lua ia sui Fofoga Fetalai, o lea ua tilotilo i ai ia le tatou Malo fou i le taimi lenei, ia mo le faafaigofieina ai o tulaga feoai. Ia, ona tatou agai mai loa lea i lalo i mo mea o portfolios, ia po o galuega feagai i lalo o le taitaiga a lea Minisita ma lea Minisita. Na faitio a o le i faia le faatautoga, te le iloa po o ai na leak out i ai le mea faapea o lea i lalo ua tuu atu e le afioga i le Palemia le Police Department i lalo o lana taitaiga. Ioe. Lea ua tatou vaai ai, ua tele lava le mau faitioga lea ua aumai ai. Ma aumai ai le tala fai mai a, ua avatu e le afioga i le alii Palemia. I isi taimi e talanoa mai le alii Palemia, na faasao lea o outou mafaufauga. Leaga lea o lea foi ua felelei i luga o upega tafailagi. Fai ai le taufaaleaga a isi aualii leitio ia. Na fai atu foi, talofa e i le naunau mai o tatou taitai ia faafilemu Samoa. Le mafai ona tupu. E le mafai ona tupu. Ioe, aisea? Ia vai e le i a foi. Ae fai le polokalame a le isi alii lele, o le faaleagaga o le Malo foi. Se faauta tatou i ai. O le a faafefea la na tatou mea fai mai? Ia o lena. O i pau le mea ua tatou iloa ai, sole leaga le mea o le loto tiga, sole le iloa po o afea e uma ai. Tatou te feoti lava ma nei mea o le loto ua tiga. Aue loto ua leaga, lau samala, lau samala, e malepelepe ai. Lau samala, lau samala, e malepelepe ai. Vaai, o le loto leaga pea o tatou. Se ai maua i le samala a le tamaloa. Ioe, ioe. Tu le agaga foi lele na o Iesu fai mai, a e le loto leaga e le o oe se Samoa. So le pe kau sao le mea sole. Pe kau sao le agaga foi na tu, a e le loto leaga e le o oe se Samoa. O lea na tatou fetagisi uma. E oo foi ia te au nei sole na maligi atu au loimata i le taimi o le sauniga. Ou te musu te tauto atu leaga ou te le tauto i na mea. Ae o le tala moni ma le faamaoni, maligi o loimata. A lau te le o i ai ou te le o lagonaina. I didn't feel it. Ou te le o lagonaina le loloto faalogona o tagata na saofafai ai. Ua lava si mea lea o lou vaai atu, ioe, tagi i lotoloto. Ma le upu na aumai Samoa, Tuilaepa, Fiame, ia faafilemu le atunuu. Sole. Ia o fea a fua i le filemu. Na ona uma o le mea leai se isi o le vaega e savali mai faatalofa na o se toeaina o Tupua Efi lea ua ou te iloa atu o la e pau sulu mai se toeaina i luma na tau vevesi atu ai le Palemia. A o le isi toalua, ia e pei o se toeaina o Tuilaepa pei na tau savali mea pei ua toe tei le mea lea ma le a o le loomatua. Faitau uma atu lava i le lalolagi o Samoa sole. Ailoga na manatu ia Fiame ma lana tama o ai foi i le atinuu. O le maua uma atu i camera. Faatoa uma nei ana fai atu le Laauli le afioga i le Palemia. Fiame, Tuilaepa, o mai. Mai tatou galulue faafilemu le atunuu. Fetagisi tagata na fi sole. Ou tagi mamao atu au nei California. So, if you wonder, I just imagine when I was one of the audience yesterday. Po o a ni o talagona. Pe ke u whape mai se, se ke u whape mai se le. So ke kangi vale, o le ai ke au ai kangi fua. Le mawhai, I could not hold my tears. Ioe. Lagona na. E se sole, whakoa uma ko ali inga na fetagisi, fetagisi sole. E nei uma le lele mea ai felelei mai lunga o ka se le mafaufau sole. O ka se le mafaufau o tagata. O le uiga na tūlei pea, tūlei pea e lau polokalame aso uma. O le a? Le tāua o le nature, le natura o oe ma o mea na tātou whananau mai ma tātou i manava o tātou tina. Ioe. Me whai mei ana o se amio o tui alanga o le natura. Ioe. Ana o se amio o tū, hai leanga o le natura. Isa. O mea na tātou whananau mai ma tātou. Nobody can change it. Nobody. Seia vagana le Atua na te suia le tagata. Ia o lena. Se faautala i ai. I le sao o le tala o lou taumafai atu. Ia, lea la ua fai mai, ua tago le Laauli e le Malietoa, avatu i lalo i aga portfolios ia le department o leoleo. Na te taumafai ai e liliu ona moliaga. It's very childish way of thinking, thoughts. Ioe. O mafaufauga o tamaiti le seie. Ioe. Tamaiti e tāmomoe tele nonoa solo e le ni e. E tu ngā mafaufauga na. Aisea. Au tau vaai atu o le tagata e mamao, mamao ma lona mafaufau, mea e tanini faapena. E le o faapena se mafaufauga o le tatou Palemia fou. Na aumai e le Atua, aua lava ne i mitamita lau afioga le Palemia. Ou te talitonu e te le faapena, a o le uiga o le tala. O le valaauina o mea ia tatou te faananau i ai ma moemiti i ai tatou ina ia i ai se isi e tulai mai na te faafilemu Samoa. O le filemu la o Samoa, e le faia e tatou. Ioe. E tatou te savavali loa i le mea e tatau ona tatou savavali ai. Faapea mai loa le Atua, ia lena, o le mea na e moomia o outou. A o le tou fesili i le filemu, ua uma ona ou faia. Ua uma ona ou faafilemuina outou. A o le a le mea outou e fai? Sui outou amio. Sui mea tou te ioe. A outou ni tagata loto leaga, sui outou loto ia lelei, ae ou te le i tago atu i se isi o outou. E sao. E sao. O le faafilemuina la o tatou, it's not ours. It's not ours. A lea na valaau atu a le Laauli a le Malietoa. O mai. O mai tatou te faafilemu le atunuu. Na ata mai ia Fiame. Leai. Na ona uma atu le loo matua savali i fafo. Uma atu luga le isi aualii le savali i fafo. Sau le sili e fai le faatautoga, e pito maualuga ia pe ana o ia le faatautoga. Pe o ia koliaka foi lele, le lagona uma isi leo tagata, ae na o ia na faifai i luga le leo. O ata ia o lea, o le filemu. Lena. E pau a le mea target i ai le vaai, if you as a Christian, teu le amio, fai lelei le amio. Ioe. Pe te tatalo le pō, tatalo le aoauli, tatalo le afiafi. Leai loa se agaga o le Atua ia te oe, operate ai lou soifua ma lou ola 24 hours. Maumau a taimi. Na ona faitau a le Tusi Paia, e pei ona e faitau le Tusi Komi. Ioe. A le uiga na o le tala. Fai mai ea. Sa vavali i le ma le Atua i le loto maulalo. Lona uiga foi la, e le mafai ona tatou savavali ma le Atua ae tatou faamaualuluga. Lona uiga e faapea mai le Atua, Tuilaepa, faafetai Sua. Fai si kiga o maka ia oe lou savali mai o aukafa a matua eleele a lou loko. Fai atu ai foi. Fai atu ai foi. Le mafai na pe ana ai kago nei o a mea o le Tusi Paia tatou te vaai, tatou fetagofie e contextualize. E contextualize le ia tala o le Tusi Paia ma upu ia tatou te faitau ai ma tuu mai i lo tatou taimi in real life le te tatou lola e ngā mea na. Ioe. Leaga foi o le Tusi Paia lea tatou te, e le se Tusi Paia e opeopea mai luga i le lagi e tatou feoai atu luga o le fogaeleele. Bring it down to us. Bring down that Bible down to earth. Tau te faitau i ai, tau te oso vaelua i ai totonu, we are in that whatever story of the Bible. Tatou nei totonu o le story with them. Faigofie ai lea ona tatou malamalama. What is the Bible all about? Yeah. E tau sao. E tau sao. Lena e maualuga lava lou taofi Samoa. O le faafilemuina o Samoa, ua uma ona fai. O le faamanuiaina o Samoa, ua uma ona fai. Ioe. Ua uma ona fai. O le faaolataga a Iesu, ua uma ona fai. Ma o lea tatou te ola ai right now. O le taimi lenei. Tatou te le toe faatalitali seia o tatou o ifo i le lua. Leai, e le sese le mataupu silisili lena. Tatou te le faatalitali seia tatou feoti ni tatou ola i le ola e faavavau. Leai, o le taimi lenei, tatou te feliuai ai, a o ia oe le ola, ma au le ola. E le toe mafai e se tagata soifua na feliuai i lalo o le lua. Pe a oo ina ave le ola a le tamaloa, piilima mau ou lima, mo iini mau mata, ia o lena. E sao pe sese. Ioe. Leaga e le faapea se Tusi Paia e faigofie na e faavasegaina. Le mafai ona faigofie. Toa uma atu ana alaga le afioga i le alii Palemia, o mai. Mai tatou fai faatasi le Malo, ia faafilemu tagata o le atunuu. Sole aga o matua i luga fia me, sole masau i fafo sole. Leai ma se mea foi lele a mea faapea se ou alu i luma. Ou alu i luma le tuagaga se i mafeiloai. Ioe. Ou alu i... Na e tago le faavasega lana upu foi lele, lana faafetai ma lana faamanuia le na aumai. Faamanuia i ulu ma niu ma mea sole. O le faamanuiaga e fai i manu sole le mea. Aisea? E le o fua mai upu. E le o fua mai upu ma tala na aumai e fai ma faamanuiaga. Ia o le isi alii lele na fai mai, o lea ua uma la e fai mai lana faamanuiaga, ua ia telefoni mai, toeaina. O le augani, o mai. O mai se i tatou faafilemu le atunuu. A o lea e foliga mai, e matua le filemu lava si mea a tatou ia ua sole. Ae o lau fesoasoani lea i le tatou au faafogafoga ma le tatou atunuu. Aua ne i ia tatou le mea lena, aisea? Leaga e le o tatou e filemu ai. O ai e filemu ai? O le Atua, a ua uma, ua leva ona fai e le Atua le filemu mo i tatou. A fesili manuia, ua uma ona faamanuia le Atua ia Samoa. O le a la le mea? It's on us. Ua ia i tatou. Faafefea ona faaauau manuia? Faafefea ona faaauau le faatupu o le filemu? It's on us. Ioe. Ia. I le mea lenei, le atunuu e, aveese mafaufauga sese lena o lo outou faaaogaina pea. O le a? Ua apaapa le Laauli a le Malietoa e aumai le Ofisa o Leoleo ina ia nunumi atu ai ma natia atu ai mataupu o lo o aafia ai ia i le faamasinoga. Leai se mea faapena. E atonu o se aso, se i saili foi sou taimi i le afioga i le alii Palemia e mafai ona ma talatala, se i tau uma le pisi. Ioe. Saili lea sou avanoa e fai se matala. Ia, ae i ai le taimi ou te talitonu lava, leaga e le faapea se tagata, se agelu le susuga i le alii Palemia, la e foi faitau ae i tou tusitusiga. La e mataitu uma a outou tusitusiga o lo o fai nei. Ea. Na ua outou tuuaia ia le avatu e le o faapena, e le o le mafaufauga e aumai e le afioga i le alii Palemia, se i aumai se i tau kiligi atu le ofisa lea. Se i aumai se i tau kiligi atu le ofisa, ua tele le corruption i totonu o le ofisa lea. E leai lava la se mea faigofie ma lelei lona kiliniga o le ofisa lea. Se i vagana le alii Palemia. A tuu foi i se Minisita, ia o lena. Ioe. Ae talafeagai ia i le afioga i le alii Palemia, leaga o le mea lea o lea ua manaomia e tatou, o le a? Toe vaai totoa, aveese le corrupt le i totonu i, aveese mea tau corruption le i totonu o le ofisa o leoleo. Ma e le laitiiti tapenaga E le laitiiti tapenaga a le Palemia a le atunuu lea ua i ai i le ofisa lea. E le o faamoemoe ia le tatou Palemia e sau e taumafai e fix ni mea, e fai ni mea e natia ai ia ona faamasinoga. E le se tagata ua masani foi le pau o le Laaulialemalietoa i mau moliaga na fai nei, 300 moliaga a le isi alii na fai ai. Ia o fea la mea le la monomono atu ai nei moliaga faapipii. Nei e tau moliaga faapipii, ioe, e aafia ai nei le Laaulialemalietoa. Ae o le mea sili ona taua, ua ou fiafia lava, ua ou faafetai i le Atua, ua aapa le alii. Ae i ai lou talitonuga, masalo a o le i afa le tausaga e toe fai ai le reshuffle a le afioga i le Palemia. Ou te tau manatua lava i le taimi foi lele na, te manatua. Tau manatua le taimi foi lele, i le taimi o saofai mai le loomatua. Le na nofo loa le loomatua ai foi. Fiame, ma aumai lalo ana portfolios ia le a foi. Le ang mea agavaa ai le alii lea o Sifsta. E foi le le alii. Toesulusulu, Cedric Schuster. Manatua le mea na sa. E tai faapena uma langa o aga ia faa totonu mea o neu palemene. Ioe. Manatua le na taofi e le loomatua ia le vaega lea. Se i magalo mai tua lana tama o Cedric. Ioe. Le na ave taofia i mea o le drunk driver. Ioe. O tau manatua Samoa. Na aumai ai tua toe ave lo ia i le loomatua. Ae sa i lalo o ia. Ituaiga faiga na laga e faapena uma faiga faa-Palemene. O i le pei e face ia lau tilotilo ma lau talanoa ma mea ou te talanoa atu ai. Ae a sau foi e leai, ia. Ae o i e fua i ai lau vaai. Ae aua tou te mumu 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 faapea ua ova mea i lalo i o taitaiga a le alii Palemia. Mea muamua, o leoleo, e talafeagai ma le mea lava ia o le ofisa o Palemia, o ofisa ia e lua. O le isi ofisa o le PSC, o i latou e vaaia ia tagata faigaluega a le Malo. Ia, o lena. Manatua foi o mea uma ai na aapa mai, aapa mai Tuilaepa avatu ia te ia. Ia, lena. Ioe. Ia, o lena. Sorry. O te fia ata i Tuilaepa. O le aso Gafua na tea atu nei, na tau pisa ai le fono a le HRPP Sailele ma latou faipule fou, ina ua fai sao lava faipule ia Sailele o latou e fia auai i le faatautoga. A le fia alu ai ia, it's okay. Ae o latou e auai i le faatautoga o faatonuga la a itumalo ia latou faipule ma ke ai. Ia, e le mai se tole a. Manatua foi na aumai ai tau faatautee le toeaina i le amataga i le faatautoga lea. Ia lea, malo, faafetai tele i le tatou au lagolago ia le pasi mai o mea ia, ia mo le silafia foi e i tatou. Sorry. Tuilaepa, ona o loo gasegase le afioga ia Ale Vena Ale, ae ou te iloa o loo tauave uma e le Palemia le Minisita o Leoleo se i atoatoa lelei le malosi o Ale. Lena, e le faapea tatou te taumafai e nainai ia le, o lea ua tatou iloa. Leaga ua tatou masani foi i le afioga i le alii Palemia ma lana faimea. Ioe. O le tagata e e faalagolago i le Atua ana faaiuga. E vaai la tatou i Samuele i le isi mea, o lea na ou tau faalogologo atu i se tasi mai Niu Sila, e maea mea ia, ona toe foi lea o Ale i Niu Sila, ia e faagaioi vaega uma o lana taotoga. E fai la si umi, e le mafai la ona tuua e le Minisita ia taimi umi ia. Na ou fai atu foi ia outou Samoa e le o i le Tuivalea le afioga i le Palemia. E le o i ai i le Palemia le Tuivalea. E manino lelei ma malamalama i taimi 5 years is just like this. Ioe. Pei ia pao le mea lea e fai atu ai le 5 tausaga. Le vave o le alu o le tausaga. A alu atu nei la ia le afioga i le Minisita pe a faapea lea ua ia Ale le Minisita. Alu atu i Niu Sila stuck ai mo le isi 6 masina or almost another year. Le a la le vaai a tatou. Na ou fai atu foi la ia lea, aua tatou te vavevave, ae lelei pea ona o tatou fesili ma o tatou tuu i le ua ave i ai e le Atua le faaaliga ma mafaufauga poto, ma mafaufauga lelei, ma mafaufauga atamai, e filifili ai lana Kapeneta. And I'm pretty sure he talked to them. Ia foi la e pei o lea na maua se tala turn down foi e le toeaina matua. Ioe. Pei o si vea na i mai nei, turn down e le toeaina matua ia le tulaga le faaaloalo. O fea o mea ia? Tou te silafia ituaiga mea ia. Te manatua le tulai mai o le tamaloa Barack Obama i le taimi na tu mai lenei atunuu. Fautuaga na ave i ai o i latou tama matutua o le Democrat, o i latou na na fautuaina ia le tamauli lea i le faatoa sauga i totonu ioe. Na faalagolago le tamauli lea i le auvaega foi lele fai mai Donald Trump e a foi e to drain the swamp. E pei o tama matutua na i totonu. Tama na faalagolago i ai le tamauli lea i lona taimi muamua i totonu o e afua ia latou fautuaga. Pe na uma lava la le system lea tatou atunuu. Ioe. Manaia ia o le faapaleniina e le afioga i le Palemia o lana Kapeneta. Manaia ia. Turn down e le alii o te le iloa ia ae pei o le tala mai totonu o le tatou latou o lo lotolotoi na vaai uma le afioga i le Palemia i tama matutua. I latou na lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ua oo mai ma vaeluaina le Vaega Faaupufai. O i latou na tutū e faaauau ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma latou tutū e lagolago le afioga i le Palemia. E manatua le alofa. E manatua le agalelei. E manatua le tutū mai. Ia o siali lea o Masinalupe. Masinalupe o le tino faafiame i le faga o le aiga. E tau ioe. Peitai, ia le foi na tatou vaai siali o Ape. Ape o le tausoga o Fiame. Fea na fai ai? Na mai ai e se leaga foi e lagona i tino. E lagona i tino le mea moni ma i latou e ono mapu i ai Samoa. Ioe. Mea na tatau pea ona agai ai le tatou vaai, ia ona o le maualuga o le vaai a le tatou Palemia fou ua tulai mai. A o le fili lava ia ma Satani, lea ou te fai atu, e leai se taimi e filemu ai. O le ita ia o Satani lea upu o le filemu. E na te le taliaina le upu o le malie ia o le tala a le si au faifeau na. E alu atu le asiasiga a Iesu i luma o le isi falesa. Vaai mamao atu ai Iesu, e le tutu mai le tagata i fafo. Alu atu Iesu, tumu mai totonu o le falesa. O Satani lea i fafo o le falesa, la e tagi mai fafo. Ioe. Alu atu loa Iesu fai atu, Satan, what happened? What is going on? Ioe. Mai Iesu, e fai atu Iesu ia Satani, fai mai Satani. Ua tagi kia laku kokogu. kau faaleaga o tagata la e tuuai uma ia te au. La e kau fekagisi ma tatalo i totonu, tuuai uma fai mai le Atua e alofa mai. O Satani lava, o Satani lava, fai atu Iesu, ai ai e mea Satani. Ia, le la tuuai mai latou, o latou lava ia, a le la tuuai uma mai ia Satani. E fai atu foi, it sounds funny, ae faalemalie tele. E leaga o le uiga lea o tatou, o lea ua ia, se i faitau atu pea ia Tuilaepa, o lea ua i ai le matega i le afioga ia Lio Faataumalama, po o le afioga ia Michael Soonalole, po o ai o laua la avea ma Komesina o Leoleo, talosia ia. O le alii foi lea o Soonalole, o le loia, a. Lea foi na apply muamua ae le maua. E sao, e mafai ona faasao mai se isi mea. E uma Michael Soonalole e maua ona tusi loia. Ae sa galue muamua i le Ofisa o Leoleo. Na apply foi la faatasi ma Logo. Ua manatua atu lea ua vaai atu i le suafa lea Michael Soonalole. E i ai lava lou talitonuga e i ai tusi loia o le alii leoleo lea. A o lea na ia, lelei, faafetai tele. E lelei tele lau tama Soonalole le fesoasoani tele mai. Ia, sao la, lea ua faamanino mai, o Michael Soonalole, o le loia. Faigaluega i totonu o le Ofisa Leoleo, ia lea la ua pau le mea e le o i ai se mafaufau o le Lio Faataumalama e fai ma o ia ma o ia ma Komesina. O lo o aim le alii e fai o ia ma Komesina Lagolago. Ioe, ona e i ai lona mafaufauga o i le Komesina Lagolago na te operate ina atoa ia faagaoioia atoa galuega o le Komesina lava ia, ia pei na ona faamaepaepa lava ma fai ana faaiuga, a o lalo i Sui Komesina, o i ina na te galueaiina le leleiga ma le leaga o le Ofisa o Leoleo. Ou te manatua, manatua foi la le poia sa tatala, leaga o tamaitai o lou nuu. Tamaitai o lou nuu, na ou manatua lava na talanoa mai se alii i le Laaulialemalietoa i lena foi vaitaimi, i lana lipoti na ave, lau fai mai una ua tuu i le isi tamaitai lea o Papaliiefo. O fea na tatou vaai i ai ia Papaliiefo ma lana, oka se leaga o tagata. Palasi ae foi i le isi tamaitai lea o Papalii, ia ta le ma leaga o tagata o lou nuu, tagata o lo matou nuu. Ioe. O le toatele o tagata loga o le matou nuu totonu, ia, o le isi alii o Salaa. Ia, o au tamaitai na e toalua, ia ma si alii o Lio Faataumalama. A o le au tamaitai ia, o le matua leaga faia sole. O le matua leaga faia o le au tamaitai ia. Tailo, te a faalogologo mai lau Afioga i le alii Palemia. E le faapea o se taui ma sui, leai. Na oi le nuu o le Atua lagona mai e lona, lagona mai e le Atua. E le i faapea na nofonofo le Atua ina ua lagona le oi o Isaraelu. Tulai lava le Atua ma fai loa i ai se gaoioiga. Pena uma le mea lea lau Afioga i le alii Palemia. Ua lagona le leo i Rama i le leaga o le ofisa lea. Lea foi la ua tautau le toe agai atu o le alii Komesina lea e toe reapply. Faamolemole aua. E le faapea ua tatou taui ma sui ma le faamagalo. Tatou te faamagalo i ai, ae le tu ai le mea e tatau ona fai. Ioe. E le tatau ona tuua i ai le mea sese e faaauau pea, e faaauau pea. Leai, o tatou a ia, e ia tatou le loto faamagalo, ae tatou te faia pea le mea e tatau ona fai. O le e i ai ia vaega foi o le Ofisa o Palemia. Leaga e tasi le isi tagata, na ou faalogo, le isi tagata faifai mea leaga lena i totonu o le Ofisa o Palemia. Lea sa i totonu la e pei uma na i totonu, na saofai i totonu ma le toalua o le alii lea o Limoni. Ioe. O tagata nei, e uma tala faalamolemole. E uma tala, ioe, aisea, e mumu saesae afi le agaloto. O le tala a le alii lea fai mai, ai seiloga e sui le mea e oso mai le la, faatoa maua le Laauli le mea tau la, tu mai Laauli, ua nei la. O a la ni lagona, o ke mafaufau lava po o a ni lagona. Po o a ni lagona o lo o tu, mea le ngai le sona feosofi. Feei, feei, feei. Ou te le i matamata, ae faamolemole outou ia na tau mai ia te au ia le polokalame a le uso le ia Pulotu anapo. Se i tago lava se isi se i lafo mai ia te au. Ai i le faatoa uma e le i atoa se itula talu ona uma ae omai sole. Talofa e sole si tatou Malo. Anyway, pei ia o lau fautuaga lea e fai atu. Aua ne i fefe e fai le sasi pe fai se mea sese. Ioe. Aua ne i fefe. Don't you ever afraid. No. Fai i luga o le talitonuga e sao le mea lea i ai, ma le faalagolago i le Atua. Talia lea tonu toe faasao. A o le tatou fefefe e fai le mea, e ono tupu ai mea sese. Fai ia alu ma le loto tele ma le o mea sao ia, o mea moni mea ia, o mea tonu mea ia, o auala sasao mea ia, e aunoa ma se mea tau faufau pe tau foua ni vaega o lo o feagai ma le atunuu. Ioe. E le o outou ni tagata fou vale. Ioe. E le o outou ni tagata fou malo. E le o outou ni tagata faufau. Ua leva na olo pala outou e isi itu o taitai. Aisea? E ofo latou loto pe faapefea ona outou dominate ina mafaufau o le atunuu. Na mai loa laia le matua i ofo a fai mai ua uma o le pelega, o le kola, o le a le isi mea. Ioe. Le iloga se alofaga e fealofai solo ai. Le ua alaga le susuga i le le susuga i le Laauli a le Malietoa. Le ua alaga atu. Tuu nisi mea, ae omai tatou galulue faatasi e fai le Malo. Ioe. E le matua le taliaina lava. Ia, lelei. Lea fai mai ona ua live atu ia le Palemia ma le au tusitala. Ia, po o le mea na ananafi, afai foi o nei, o e matamata ai. O e matamata ai, toe maua foi le avanoa, ia e toe ki mai ai ma toe, ia o lea e le i sau lau malo o lenei afiafi. Ae leai se mea leaga ai o e maua avanoa, ia e mafai ona toe matamata ai. Ia, pei o le tulaga lena, ave le faamuamua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le itupa o tina, e ala i lana tofiga. Ioe. Tasi lea mea tatou te taua ai le faamuamua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na tauala atu i le ioeina, ia po o le tagata mulimuli ana ioeina, ia le avea o Fiame e fai ma Palemia, ma ulu Palemia, le uluai Palemia o Samoa ma le Pasefika atoa tamaitai. Ia lava la o lo o faaauau i le mea lea. E faaauau i le a? Sui Palemia le tamaitai, Sui Palemia, Sui Fofoga Fetalai ia le tamaitai. Lea faatoa toe tupu lava se isi tamaitai i le nofoa o le atunuu, talu mai le taimi o ai foi le igoa o Taulapapa Faimaala, po o le Aupepe a Faimaala, i le taimi ua na uma alu sau mai Savaii i lona taulapapa, ae na Sui Fofoga Fetalai, i le iloa po o le Aupepe na Sui Fofoga Fetalai ai, ia po o Ia, e sao Derek, e ke malamalama foi leaga ua leva na i le department, ngai ke malamalama i le taoga. A ua maua loa le avanoa, sao lelei. Lio, maua loa le avanoa, fai loa le galuega, leaga e ua leva na oi le atunuu. Ia, lena, lea ua sui Palemia ia le tamaitai, toe sui Fofoga Fetalai le tamaitai. Lua sui Palemia, lua sui Fofoga Fetalai. O le plan atoa lena ua i ai, ma le tala ua aumai, o le a vave tuu i luga le faagaoioiga pe a uma ona fai se Tulafono e activate ai ia le taitoalua o sui Palemia ma sui Fofoga Fetalai. Right now, so far, e le o i ai se tatou totonu o le Constitution, e pau le mea lea o le tasi. Ia, ou te le iloa pe ono fai i lalo o se Tulafono, ae afai e moomia le Tulafono, lea la ua fai mai le afioga i le Palemia, ou te talitonu e le o i ai, ae o le a taumafai lava le latou nofoaiga ia fai se Tulafono. O sui Palemia e toalua, e amata from now on, lea ua activate ia le alii o Toelupe Poumunuku Onesemo, o le tatou sui Palemia muamua lena for the 2.5 year, 2 and 6 month. Ioe, o le isi lua e amata atu nei tau ia April, ia le 2028. Ae mai ia April 2028 i 2030, ia o le taimi na e act ai ia le tamaitai o Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ia, ae mo le taimi nei ia ia, e na o Anarosa o lo o ia te ia ia le vaega o tupe, ia le vaega o tupe a le tatou atunuu, ia mo le lausilafia. O mea ia o lo o i lalo o le tamaitai o Mulipola Anarosa i le taimi lenei, o ia o le sui, e le o ia te ia le sui Palemia i le taimi nei. Lea lava o lo o faailoa, she's one of them. But e le o act i le taimi lenei, faatoa act lava na ia mai April 2028, April 2028, e faatoa act ai loa ia le tina ia Mulipola, seia paia le tausaga o le nofoaiga. O le taimi nei o ia o lo o ia ia o le Ministry of Finance, Ministry of Public Enterprises, Central Bank of Samoa, Samoa National Provident Fund, Samoa International Finance Authority. Mea tau tupe. O mea tau tupe ia o lo o i lalo o le tamaitai o le tamaitai o le Minista o Tupe. Ioe, i le taimi lenei e faafaigofie ai ona o tatou faamatalaina lea Minista ma lea Minista. Taimi lenei, o lo o sui Palemia ia le tofa ia Toelupe. Ioe, e moi lava o lea ua aumai e toalua, ae le o mafai na activate uma la ua i le taimi tasi. Faatoa official lava le isi ina ua uma le isi. Le April 2028, e uma ai Toelupe as a Deputy Prime Minister, ona take over atu loa lea ina e ai foi e le tamaitai o Mulipola Anarosa from then until then. Ia, o nai vaega lena i le taua o le isi tamaitai toatasi, ia, o lea ua fai ma Minista, o le tamaitai o Seve Anapu Te'i Fuimaono, o le Ministry of Environment, Parliament, Fire Emergency Services Authority, o lana Associate Minister o Taufua Edmonds Taufua. Ioe, o le Minista Lagolago a le tamaitai o Mulipola, ia o le tofa i le Vaimalae Asiata Tavui Tafu Salevao. Ia, ioe, pei o nai tamaitai na o lo o faamausali ai Samoa, ia le faatauaina e le tatou atunuu, ia aemaise lava le Malo fou ua tulai mai o le faataua i tamaitai, ia ma le faaauauina o tamaitai i tofi maualuluga o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ma le tatou Malo fou. Pei ona ou fai atu Samoa, o le taimi muamua lenei o lea ua faatoa faatauto faatasi ai ia Minisita ma latou Minisita Lagolago. Masani lava i ai le latou service foi lele e fai o le Ofisa o le Palemia, i le potu foi lele, ia, o le taimi lena e faatauto ai ia le au peitai, ia pei o se suiga fou lea ua tatou vaai ai. O le mamalu foi lea, o le mamalu foi lea ma le faatauaina, e pei o lea na amusia e leitio ia e lagolagoina ia le HRPP. Pei fai ma latou mea, na faapea foi le alii lea o Fonotoe. Fonotoe, afai e te faalogologo mai lau polokalame, ua tatau na e give in i le mea leaga na e te faia e tau o le taufaaleaga. Aua e te pei o Tuilaepa. Aua e te pei o Tuilaepa. Be yourself. Leaga o le mautuiai o le lua faaleagaga ma pulotu. Ioe. O le faatautoga lea. E te lua talie, very sarcastic au lua tala ma lua tufutaga na fai. Ioe. E, Fonotoe, mai ou te le faapea o fai se galuega faaleagaga. Ua ou talanoa sao atu ai ia te oe. O oe o le loia, o le tagata aoaoina, a o faiga ia e te faia, e iloa ai lou tu maulalo, lou maulalo, maulalo a very low life. Ioe. Ua manino i le maulalo o le soifuaga o le e soifua ai. So you can hear me now. Hear me now. Alu ese ma mafaufauga very childish. Mea tamaiti mea na. E vai lou talanoa faatagata matua atu ia te oe. Tu. A faavalevalea faapena le alii faasalalau na ma ana foi ioe. Na lua talie nei la ma fai mai e feoloolo le 2021 na fai i le fale ie. Ioe. Ae lute le se i fesili pe ese ana fai i le fale ie. Pe lute le i vaai i le mamalu na fai ai mea i lalo i le fale ie. Na lua talie la ia. E ese, o le isi vaega na fai i le fale ie, a o le vaega na ia fai i le fale taalo. Ma lua talie. Le a la sausaufai i totonu o le fale taalo? Le a la sausau, how would you feel? How? Le a lau faalogona ina ua e saofai i totonu e te faalogo atu i le mamalu o le Atua. God was there. How do you feel? Oe le alii loia. Sa fai ma CEO o le faamasinoga. Ua foi te talatala uma mea ia. O a ni o faalogona? O a ni o lagona ina ua e saofai e tilotilo atu le pito lea, e tilotilo atu le pito lea, e tilotilo atu luma, e tilotilo i ou tua. Oh God. Na e lagonaina le mamalu o le Atua. Did you? Did you feel it? Na e lagonaina le mamalu o le Atua. Leaga lea ua ou talanoa leaga ou te le i ai. Ou te le i ai ananafi. But you were there. Na e faalogoina. Na e faalogoina le mamalu o le Atua. Na e vaai le sa o tagata. O oe, o Tuilaepa, o Fiame, e uma lo outou soifua ma le ola nei, tou te le i lauga i luma o ni afe o ni tagata faapea. E le i fetagisi ni tagata a outou talanoa mai outou ni taitai o le atunuu. Never. Tou te feoti atu ma le lalolagi nei. Tou te le pai ai. Aisea? Leaga o le Atua e taitai i le tagata loto maulalo. Ioe. Uma lea na e fai mai. Alii, lea la ou fai atu sao ia oe leaga na ou faalogologo lelei i lau polokalame ma pulotu. Uma e ataata ma fai mai ia. Feoloolo la ua e, o le vaega lena, 3 vaiaso o le latou tulai lea la tulai mai ai. Faauta oe Fonotoe, Fonotoe lea ou te fai atu sao ai ia te oe. Ioe. Lea ua ou talanoa faatagata matua, leaga ou te matua ia te oe. Ioe. Lea la ua ou talanoa faatagata matua atu ia te oe. At your age. Talanoa mai le tagata i ona tausaga. Ioe. Aua le tagata matua ae mafaufau o le tamaitiiti telenoa. Ioe. Mafaufauga na o tamaitiiti e telefua solo e feoai e fealuai, na te mafaufau ai. Aisea, la mea te loto leaga i le Laauli a le Malietoa. Ae pe a lava na o Tuilaepa e eleelea lona loto. Pe a lava na o Fiame. Ae sau oe tausui se auala e te alu ai i fiafia atu le atunuu ia te oe. O le tiona e te alu te talanoa, sau ta talanoa. Sau ta talanoa. Na iloa loa laia lea. O fesili tuusao atu ai ia te oe. E maua ai le fiafia o tagata ia te oe. Ae ua te alu i nai mea na ua aisea. E toe faamatala i nā lo outou vaivai tele. Ioe. Leaga foi a fai le fono tou te le tautatala i mea. Ae uma loa le fono tou mai pe o gutu o avaava o tou gutu i fafo nei. Ioe. A o you are the one of them. O ele si kau faaleaga silisili ke kalagoa le defamation. Defame, defame, defame. You are the one of them. Fonotoe oe o le isi tagata sili na kau faaleaga i lalo o le la masina. Ioe. Na nofo lea e fai mai e tolu vaiaso fesili atu le isi alii le ata la iloa lelei lana ae fai mai lau tala. A tua le foi e loma le faamasinoga e loka nei le isi tolu vaiaso. Se fautau i ai. A uma atu nei la le faamasinoga e solofua le faamasinoga e dismiss le case. Le a la se tou tala a fai? Le a la sau tala lau afioga i le alii loia? Kumu oe mo le ola kau faaleaga. Ina e solo e ke kau alu foi i Niu Sila, le mea ko ki oe ave o kou kangi, a lau aku ko kau faaleaga e kou o kou fakagisi leoleo. A fai mai le polokalame i Niu Sila e tau atu kou, ai kou feosofi leoleo. Le mea ko ki fakagisi e faapea. Ko ke mumusu e faamatala atu i le atunuu, leaga le kau faaleaga lau mea lea na fai i. E sau fai ia Pulotu. Ioe, e tolu vaiaso fai Pulotu aisea. E mea lau kalama kua foi le loma le faamasinoga. Lona uiga o le uiga o lau tala. E mautinoa e loka le Laauli a le Malietoa. Ae ngai ko ke silafia o oe o le alii loia, i ke malamalama lelei i le afuaga o tangi ia na fetagisi nei tou vaega i mea. Ai ke malamalama lelei. Ai le mafai na mafolafola lau vaai, leaga e ke fia palemia. Ioe. Pau lava le mea na sa e gata ai o le fai o le sui palemia, o lo pau mai le sui palemia, le minista, le sui palemia, e saofai mai le fake opposition. Leaga kou saofai mai le isi pito. Leai ma se mea na avatua e Tuilaepa laga i ta, iloa e Tuilaepa lou ola faufau ia te ia. Kou ki koe fekuiaʻi faaapoa ia i ngā i le mea ngai kou ke faia. Vai ngā ua le ingisi. Ioe. Aga ua kuu lo kou kau faaleaga. Ai ko ofe ka ngisi i le faamasinoga o matou e tofalaga. O ke lo kau faaleaga o lo ke kau sao, I'm straight to your face. Ioe. A i ai ni outou manatu e fia fai, ave i luma o le falefono. Fai i le Laauli a le Malietoa, o le mea lea faapea ma faapea ma faapea. O le mea lea faapea ma faapea. Ae le o le kapugi o le gutu i totonu o le falefono. Ae faamoemoe sau e pisi i fafo i le gutu. Soona alu le mafaufau le gutu i fafo nei. Ioe. Ia lea ua vaai ese lou lelei le otegia faalelei atu o oe. Ioe. Lea ua se lou lelei lou fai atu faalelei ia te oe. Leaga lena mea te faia. Amio mataga. Mea nei loa tou palaai, tou te faatali, i mea Tuilaepa. A sau nei Tuilaepa i ioe. Le a le mea e fai ai le matapogisa o saofai i totonu o le service. Ioe. E musu e vaai atu tagata. Your real face. No faamoemoe e peitai. E ese sole le leaga o mea. Le iloga na uma le faatautoga ae tau fai sau le mea leaga tou aumaia. Ioe. Faafefea na leak out mai ia outou le mea lea o le leoleo o lo o i lalo o le Laauli a le Malietoa. Faafefea na leak out mai ia outou le mea lena? Leaga foi e le se mea, le se mea na talanoaina, faatoa aumai ananafi. Ioe. Fai ma outou le amio valea faapea. Ioe. Sa ta naunau ai uma loa le faatautoga, avatu se tala filemu i fi. Ua le mafai ona faia. E se aso le na o mea kiga mea tupu mai sala. Ai foi a alu atu lenei 5 tausaga. Ioe. Tou te le malolo. Tou te le malolo. Leaga aisea? Uiga na o Satani. Uiga na o Satani. Tou te fai mai. Ana le tulai mai. A le la fai atu ia outou. I le taimi o le isi Palemia mai ai ia Mataafa, ia Tupua Tamasese, sau ia Efi, sau ia Vaai. Uma loa le taimi o le, ioe, e le i latou te le i faufaua ni mea ia leaga ai le Malo. Palemia tutu ma le Malo fou faatasi, ia lelei le faasologa o le Malo. Na e faiaina loa Tuilaepa, e oo mai i le taimi lenei, e le o maua se toafilemu o tagata. Aisea? O lau afioga, o lau susuga. Ae toe alu e fai sau research i tua i Palemia e tau mai ia Tofilau Eti Alesana. E iloa le mea na te fai atu ai ia te oe. O Tofilau, o Vaai, a uma ua faiaina, disappear atu faatoa toe onoono e fai ua lata le isi palota. A o lau afioga, na e pesepese na e faiaina loa o na o mea tau faaleaga e oo mai le taimi nei. E oo ananafi, ananafi le ala ai na ou le fiafia i le mea lea. Leai ma se loto lagona le loto maulalo ina ua vaai i le mamalu o le Atua i le faatinoga o le mea ananafi. Afai na e i ai totonu o le mea lea, a lea ou te talanoa atu ia atu, aumai lou lima, faailoa mai ia te au, na i ai le Atua i le mea nei. Na i ai le Atua. E toatele o tagata na ma talanoa uma le mea, na saofafai ai totonu. Ioe. Na latou faalogoina le mamalu o le Atua. Na tou faalogo, na tou lagonaina alii Fiame, na tou lagonaina outou ia alii. Na tou lagonaina. Pe na o le matenatena o le tino o le mea na sa i ai. Ae tou te le i faalogoina se mea tau o se mamalu o le Atua. Afai te le i lagonaina, lea la fai atu lou tala. Ioe, ua e sola ese ma le Atua. E le alu ese le Atua ma oe, a ua e sola ese ma le Atua. Tagata uma na i ai na ou talanoa i ai ananei lenei aso atoa. O lou mea na fai sole upu valaau tagata nei. E laugatasia uma molimau a i latou. Ka fio lae Tuilaepa, I wish you were here. Fai atu, e a? Matautia le mea. Matautia lea. O le ala eseesega ma le mea le te matamata e le au ki loku i le maka. E ese au lagona e lou saofai mai ina ma lou saofai i totonu i. Ioe. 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 Ou te manatu foi lele ina ia faamalamalama pea le tatou audience. E sao le fautuaga, e aumai soo lava tagata le fautuaga lea ia te au. Aua e te amanaia le pola e motu i tua. I am the one who hosting my program to benefit you. Tou te faalogologo ai, ioe. Ae ou te le moomia le ituaiga fautuaga foi lele fai mai, don't waste your time. Ioe. Leaga e te fai mai loa faapena, don't waste your time. So what else should I talk about? O a la isi mea tou te manatu ou te talanoa i ai? A ua e faalogologo mai o loo saati atu ou faiva faatagata talanoa faasalalau ma le a. Accept it. Ioe. Ua e oo foi i lau paaga lea ma te talanoa i tele taimi. O te le fiafia le tagata e fai mai ia te au. O lau fautuaga e faapea, o lau fautuaga, ia, aua le maumau lou taimi. Aumai se fautuaga lelei. Don't waste your time. Ia. O e la lea e te saunoa mai faapea, ou te faatulou atu. Ioe, ae aua e te aumaia faapena. Leaga ou te manino lelei ma ou malamalama. O au tapenaga lea ou te tapena ai mo outou i la outou faafofogaaga. E le itiiti, e le laitiiti. Ioe, e le tatau la ona outou faapea mai, don't waste my time. Leai, I have to. Have to e feagai ma faafitauli ia, ina ia maua se ai mo lo tatou atunuu, ia ma le faigamalo ua tulai mai nei. E tu i le foe ia maua se mea aoga ma se mea lelei mo Samoa. Ia, lea ua taunuu mai ia le tatou malo lenei afiafi, ou te faatalofa atu foi i le fetalaiga le tofa ia Moafanua Tupai ia Matera, ia le foi o le a avatu le avanoa. Ia, onosai mai. Ia, e faatalofa atu ia. Lagona mai Tuilaepa. Ia, o lea e lagona lelei atu, se i tau sai mea. Ia. Ia, ua nei avanoa, nei foi laolao Tupai ia ta te toe feiloai ai, ia, mai lena vaiaso, ia, ia nei avanoa faatalofa mai le atunuu, manatu e tele ni ta mataupu fia talanoaina mo lenei afiafi, ma le faaaloalo. Ia, lelei, faafetai Tuilaepa mo lenei avanoa. Faatalofa atu i le mamalu o tatou paaga masani. Po o fea le tafa o le lalolagi e maua mai ai, matua matutua i totonu o aiga ma totonu o maota gasegase, ia aemaise ia susuga faafeagaiga mo latou faletua, o lo o faapea ona tauasuina le ivuvai o le ola, e tatalo mo i tatou uma, aemaise ua tau lau o le tatou faamoemoe. Ia, malo le soifua, malo le folau Tuilaepa. Ia, ou te talitonu, ai ua leva na e usipoa'i i lenei taeao e fai lau leitio, tatalo mai le tatou faatautoga i le aso ananafi. Ioe, ou te talitonu lava o le lagona lava lena e tasi o lo o ta taufai lagona uma i le taimi lenei. E le o toe na ma le laina, ua silafia uma foi i le lalolagi o Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, le faamoemoe sa feagai ma le atunuu ananafi. Ou te talitonu foi Moafanua, o i ala tele le ta taimi i lenei aso. Le a tele ai le ta talanoa, ia ma ua manatu taoa i le feiloaiga a le media ma le tatou le afioga i le Palemia. Ae aemaise sau mataupu e manatu e tau amata ai. Ia ona taoa ai loa le vaega a le media ia ma le tatou Palemia i le aso ananafi. Faaaloalo. Ia, ma lelei, faafetai Tuilaepa, manatua foi, o au lea na tuu e alu i Samoa. Ia, ua taunuu le upu foi lea, ua muamua ta le aufai ae mulimuli faanoi. Ua muamua totogi pasese ae mulimuli fai faanoi ni galuega. Ia, lea la ua decline mai, ia, ma toe nofo ai. E, o mea lelei foi, e tuu isi mea lelei mo isi mea lelei. Anyway, ia, o au e faateia pe na ou text atu ia te oe lenei le taeao, fai lava sina ou pisi i le galuega a. Ia, Ae valaau mai se tinā nei i le taeao. Tupai, e fai se lua polokalame ma Tuilaepa nei fatu i e fai, a. Mai ia vaai. O te fia faasoa atu na tou faalogologo i le interview la lea a le ula lea o Pulotu ma Maifea, fatu leai. Na ou tau na e tina, vaai tina, o au e le mai maua lou taimi o te faalogologo ai i ia tuaiga fai news. Laga e one track minded lava latou nga le HRPP o ngai oe vivii Tuilaepa ma vivii le latou hero. Ua atili ai na alu faasaesae le latou hero se i tulou le faafofogaaga a Samoa. Ia, na iu lava na send mai la e tagata ia au ni kilipi a. Le sa fai au galuega ma ou tilotilo i ai, oka oka e le mataga. A o maua mai e le tamā lenei, ia o fea ni mea e te tau o oe o le tagata o le Atua, ma e toe faapea mai, ia lelei pe a moi le saunoaga a le Laaulialemalietoa se i tatou tagai i ai, pe moi ana upu e tautala ai ua sao ai le molimau a le tamā faifeau ia Panapa. Ma faapea mai, ia tuu ni fetuiaiga ua fuli le tua. Ae faaalu faaalu le kilipi. Ia, tulou ale le gagana le faafofogaaga Samoa. E na o le faaleagaina o le faigamalo fou ma lana kapeneta ma tele ma faapea mai e pepelo uma mea sa faalauiloa i le road show sa alu. O fea lau te aumai ai ni tupe e faaopoopo ai le poloketi o le 2 miliona. O fea latou te aumai ai ni tupe e fai ai ni vaalele e le moi o faatosina na fai ina ia manumalo ai le palota. O fea la o i ai le faapea mai o latou o tagata o le Atua tuu ni feeseeseaiga ae a le ua omai na omai e faaleaga mai le faigamalo fou. Why aren't they giving a chance i le faigamalo fou? A, tuu le avanoa se i o, e le i atoa se 24 hours. Not even. Talu na fale mai le faigamalo, ae vaai la ia i ai. Le la aumai ai, mea lea la ou te fia faasoa atu ai la a. O a nei ituaiga mea tou te fai mai o outou o outou faamagalo, faamagalo i le a? Leai ni sese o le faigamalo. O lea faatoa pale, faatoa uma ona faatautō. Sa tou lalafo foi tala faapea, mataga le faatautō i le gym and all this. Tagai ai le faatautoga ananafi. Pito e sili atu na manaia. Mea uma. It's the making of the history of Samoa, one of its kind. Yes. Why? E le i faia se savali faatulai a leoleo i se totonu o le Maota Fono le fai nei. E le i ai ni a foi ni tulatoa o le atunuu pe i le tatou vaai ai i tamalii ia sa tutū ma latou tao pe ni sui o itumalo taitasi a. Mamalu le faafeaoina atu, manaia le tapenaga o totonu, manaia le setting i totonu. Oka le aulelei ma le manaia. A o lenei vaai e le i atoa se fia itula talu na uma le faatautoga. Ae fai le fesootaiga a Pulotu ma le ula lea o Maifea, ma aumai ai loa le tele o le gasu lea aumai ai luga. Ea, Lea ou fai atu ai, ua tumu outou i le tau faavalea, tau faasee i le atunuu. Tou te omai e tau faaleaga ma fai mai, ana fai le mea na manao ai le HRPP, faapenei e manuia Samoa. Manuia la Samoa i le a? O fea la e aumai ai? Lea la lau fesili atu. O fea aumai ai la e Tuilaepa ma le HRPP tupe ia na mananao e foai e fai ai le failele lea o le kola. That's how I see it. Ua le oo se kola, ona le a, e sao ai loa le tala, ua failele le kola, ua le oo se pelega o le a, sosoo ai ma le pneumonia, ia uma atu le pelega. O le mea lea i ai, afai ua lea ua pale, o le fesili la e fesili ai i nei tamalii, a, e le i fai e le Laaulialemalietoa ma lana auvaa le filifiliga, o le filifiliga a le atunuu. Le tali le Herald a matou ananafi. Le a le upu a le Palemia New Zealand. The nations have spoken. Yeah. That's it. Ua fai le filifiliga a le atunuu. Ua talanoa mai Samoa. Ioe, a o lenei ua fai mai ai lenei, lenei ma lena, ma ua oo foi lava i sui filifilia, a, oo i sui filifilia, ua latou criticize ina ia le tamalii ia po o le agavaa po o le itu aoaoina o nai sui faipule. Leai, afai e te lua fia iloa, mai fea, o lea sa i ai i Samoa le faatautoga. La la le mea na le alu ai e fesiligia le afioga a le alii Palemia filifilia a Samoa. Regardless what you say, overall, lea faapea atu nei, leai, na tou taumafai lava ina ia auau faatasi ma Tuilaepa e tolo le faatautoga, aua ne i oo. A lea, lea ua faatauto aloaia le afioga a le Laauli a le Malietoa. I repeat, o lea tele na e saunoa mai oe Tiumalu, e te faalagi le tele o faipule i o latou first name. Leai, afai o oe o le matai, afai o oe o le tagata o le Atua, e te iloa faaaloalo i e ua totofi i ai itumalo, ua faasuafaina, ae aua le omai e aumai le tau faaleaga. Manaia. E te iloa oe Tupai, a Mofanua. Yeah. Na ou faapea au ia e uma loa le faatautoga ananafi. Sui le tatou foi lele ta te o i le manatu lea ua aumai e le tatou Palemia. Taoto ia le faanenefu o nisi mea, ae tatou mai tatou e faafilemu le atunuu. Ae talofa e i le afioga i le Palemia. Ioe. Talofa e ua ese ona manatu ma mea o lo o tulai mai. Ua faapea la ua sui laitiiti le tatou o lenei aso. A ua vaai atu nei le mea, ai foi a alu atu lenei 5 tausaga. Ai foi a toe alu atu lenei 5 tausaga, ia, e lelei foi, se i tatou ai ai kuava atu lava ma le le mafaufau o lo o fai nei. Ia, Tuilaepa, e moni lau saunoaga, o manatu uma na na i ai ananafi. O te talitonu lava lau au tala, e leai se Samoa i fafo, e pei o tatou lea e le i oo ona o i Samoa le faatautoga. E oo foi i Samoa la i Samoa, lea na tatou vaai atu ananafi, o le loimata. Ona o le a? Tears of joy and happiness. A o lea la na i ai le tulaga feagani, ia, ua saunoa lana afioga, ua fulitua i ananafi. Ia, ua e vaai ai, e lelei atoa, ai, tonu ai pe na o se 3, 4 itula talu na uma le faatautoga, ae fai le faiga interview lea ananafi. Lea la e fai mai ai le gasu lenei. Na i ai la lau au manatu, faapea lelei, o lea ua tatalo mai le afioga a le tatou Palemia, ina ia tatou tutū faatasi ina ia fau malo. A o le tulaga lea, a tatou le faaleoa foi la ituaiga mea nei, ona e faaseseina ai manatu o tagata i le lipoti lea e aumai Samoa e le alii lea o mai fea. Lea la mea ua sau ai fai mai luga se i o ia na fia vaai pe moi O mai fea e le o Pulotu. Oi? O la, o le o Pulotu le interview atua mai fea mai Samoa. Ma faapea lana tala, o ou ofu ia na ofu le aso lea o le faatautoga, o ofu ia na ofu le aso na fai ai lau faamasinoga, lea na ave ai na ia i le FAST i le faamasinoga. Na alu atu la se i faatilotilo i ai le afioga i le alii Palemia, se i tulou lava le faafofogaaga a Samoa. A mea se i atu e fai ana fesili ia ae se i po ifo i se tamaitiiti ananafi. Ia na ua ova le le mafaufau. Ia na o ia au ia pei ona fai atu, ia o le lagona na sa i ai le tuualalo a le afioga i le Laauli a le Malietoa le Palemia a. Ona tatou vaai uma na tutulu. Ioe. Faigata ia te ia. O lea foi la sa taumafai ai se lagona ina ia tatou faaofi le gona fou, ia tatou lagolago, faafaigofie le latou faigamalaga le 5 tausaga. Ae le mafai ona tatou nofonofo ai pe afai o le faiga lea nei. O le mea la lea na ou fesili atu ai, a faafofoga mai le alii o mai fea? Afai la o lau tulaga lea, la la mea na e faatali se e alu i le fale, fai mai ai lau interview, la mea na le fai sao mai ai o le multi-purpose gym. Aua ou te iloiga, o ai le tagata wa lea interviewinga mai oe ma e whaia mai ngā toʻi ngā whamatalanga, o le tumutumu le atunuu, ua fiafia, fiafia le, a o le foliga mai le lua wha interview, tou te mana o lava toe tula'i mai le HRPP, o le fesili le lau tuu sao te a olua le tali. Faafefea toe tula'i mai le HRPP, o ua tali ua fai le filifiliga a Samoa, ua le toe mananao le HRPP. Ia ona o le tau atoa o le igoa o le HRPP, ua le toe mananao le toe talitonuina Tuilaepa, Fonotoe ma Limogi ma i latou ia. O tulaga na lea i ai. E a foi o au ia, matuai ou ita lava le aso lenei. Ia. O le O le upu na lafo. O le upu na lafo fai mai se i fesili i le Palemia, po ua salamo. Salamo i le Salamo i le a? A ua e salamo la oe mai fea? Ua e salamo i lau mea na fai tupe o le ekalesia le lo i Kalesitete. O le mea la nana e te manao e tau atu. Sole. Ia, feololo la ia mai fea na po ana po, te loa la ona po. A o tala atu ana po just before the event, le whatautonga. Na o matamata ila le tau whaaleanga foi e tangata le suafa ia Fonotoe. Le leitio lava le tasi. Ioe. O ka se tau whaaleanga ma whai mai feololo mua e 3 tausaga. A o le nofoaiga le ua i ai nei, e na o le 3 vaiaso, e loka la auli i le faamasinoga lea la a. Anyway, u te loa ua tele le mea ua e misia. Ua e mo e a foi e tuu nisi mea lelei ona ae na matalanoa mo sou avanoa nei ma Savea. Na matalanoa ma le uso o lana tala ia te au. Pita talanoa ia i mea ia e sao ai taloto. I le mamalu o le Atua na i ai, lagona e tagata uma i le faamoemoe anapo, na lagona uma e tagata le mamalu o le Atua. Ua e misia. Ioe. Ioe, ae le toe tupu la le mea lea. E le toe tupu, ia ae faafetai i le Atua e atonu foi e i ai se mea na ala ai ona e le alu. Tuilaepa, ia le afu la lea, i lou ita loa ua le mafai ona ou alu. Na ou ofa i loa le aga ananafi. Ia, pe o le, pe na e silafia, sa toatele matou i nei sa fai le tapuaiga i lou fale. E ua na o le fetagisi ma susu mai lea i le tulimanu ma, ona o le a, o le tapuaiga, o le agaga faafetai le alofa o le Atua. Ia e vage lava o lea tatou te i fafo, ae na tatou maua foi le lagona o le alofa o le Atua, le mamalu o le faatautoga ananafi. Ia, aua ou te fai atu, na ou fai atu le liliu o Savea, ia, o oe na sa i ai. Afai la na tagi na ma au le California ae na ou tagi atu foi au. Maligi o te mata ma, ia, o le... E tagai foi e Tuilaepa. Ia, le tele o faipule ia sa saofafai mai tua ma autafa o le afioga le Palemia. E le i ai se isi e le i soloia o latou loimata. Ia, o le toatele o nisi o au uo ma paaga i Samoa, o lenei lava e matamata ae alu lava le telefoni a. Ia, o le tala la e fai mai, oka oka, we are so emotional, so emotional. Ou te le, ia au lou talitonuga i le emotional o le afioga i le alii Palemia, ua toe fafagu mai si ona tuaa. Toe fafagu mai si ona tuaa. Fafagu mai nai ona uncle, le afioga ia Unasa, Leo na, Schmidt, ia faapea foi ia le afioga ia Tiapili, Fritz Schmidt. Le auso toatolu nei, o Lataivao, o Unasa Leo, faapea Tiapili. Sa i totonu uma o le Palemene. Ae aemaise foi, o le grandfather foi o le afioga le Palemia, ia Lavea Seko Schmidt. That was in, you know, it runs in his bloodline. O lea foi la faafaigofie ia te ia, ona ole i le Atua, faafaigofie na maua uma ai mea aua le taumafaiga o le tatou faigamalo. Ia. Ia, e matagofie, le pei ona fai atu Tupai, leai ia ma se isi o tatou na le i lagonaina le vaivai o le loto anafi. Ia, ta te toe oo lava i le lautelega o mea, pei ona fai atu, tele ia o ta mataupu. Ae e i ai nai au mea ou te fia amata mai ai, e aumai ai sou finagalo. Ta o i portfolios a i latou. Ta amata mai le susuga i le alii Palemia. O lea ua aumai o le Prime Minister and Cabinet, Ministry of Trade and Foreign Affairs, Ministry of the Attorney General, ka amata mai le lua ngā. O le ofisa o le vagau le va i fafo, ia, ma le ofisa o le Loia Sili. Le a sau tagatagai ai? Talafeagai lelei a? Tuilaepa, o se taitai e naunautai ina ia maua e Samoa le filemu, ma ia aveese ia le corruption ma mea faafitauli i totonu o Samoa. O lea leina na tuu mai ia Matagaluega nei lalo ia, se i fofo le faafitauli. Ia. Manaia. Ia, ma le vaega la o leoleo. Lea ua tele tala ia ua fai mai ua faaaoga e le e le foi, e le Palemia, e aumai e taumafai e aveese soloia ai ia moliaga o lo o ia te ia. A le Lea tatalanoa la ia. na Tuilaepa, e ese le faanoanoa ai. O lea ua tau le pua ma lafo, o lea ua fai tuuaiga, fai accusations, manaia ia o le faatautanoaga mai le afioga a le alii Palemia, le latou press conference ananafi, ina ua uma. A tou tagai ai Tuilaepa, o le tele o le tapenaga, tapenaga sa sauni e le afioga a le alii Palemia, i le vaai mamao aua le faagaoioiga o le ina ia maua e le atunuu ia le tulaga lelei o lo o i ai le tatou budget a. Na ona uma le faiga faatautoga ananafi, momoli sao e pasi nofoia luga o le ofisa o le Palemia. Faaulufale Minisita i latou ofisa. Kola i na ma le press conference ananafi. Lea la le press conference lea, sa i ai la nisi na latou fesiligia le tulaga lea. Ei. O lea ua i ai ni tusitusiga i latou faapea mai, o lea ua ave le afioga le alii Palemia le ofisa o leoleo ia te ia. Ua fai la le tuuaiga la lea, faapea, ona ua taumafai Laauli e avatu le ofisa o leoleo ina ia faafaigofie na aveesea ona moliaga. Na tali manino lava le afioga le alii Palemia ananafi. Ina ua fai le fesili lea, o le tali e le afioga le alii Palemia, o ia he has all the respect i le court, le justice. Fai le faaiuga le vaega o faamasinoga. E le faapea ua minisita le afioga le Palemia i leoleo, ona faapea lea na te fai ai lea tulaga. Leai, na tali manino, o lo o i ai ni mea o lo o lapelapea ai le auaunaga, lea la e fia faaleleia. A o le tulaga ia i ona moliaga ma faamasinoga, e le oo i ai ia na ia le tulaga na, e respect lava na ia le faaiuga a le justice, a le court. A lea la, tusa lava tali manino, ua tali manino a le o motu ai le tusitusi a. O nei foi le taeao, na lafo mai e te au sini, o ka le tele o ni lafoga ma ni tuuaiga. O le lesi lea, o telaga o le atalii o le sa tauvā foi ia Sagaga, Sagaga 2 po o 3 le tulai mai ai ia. Lua. Ia Fata Ryan. Lua. Ia, o le atalii la o Le sa le ombudsman. Ia, le sa le ombudsman. O lona atalii le le na fai ma le lafoga leaga ananafi. Sole. A le tali atu la i ai. O le mea lena ua tou feitai ai ina ua i lalo le afioga le alii Palemia le ofisa leoleo, ne i maua ai oe ma le tou vaega i tou mea pipio na e fai. This is the only way to give it straight to them. Mo mea o tuuaiga le faavaea. Ona o le a? O le omai e pogipogi le latou hero po o a uma faaletonu o lo o i ai. Ia se vaai la i ai. O lea e le i uma le, e le i uma le aso a. Ioe. A lea ua felelei mai ia, ia, talofa e sole. Ia, e le gata foi lena Tuilaepa. E le i aumaia le iuga o le faamasinoga. O latou o ni faamasino, ua latou faia ia pei la ona fai foi le le mafaufau o Fonotoe ia. You know, this is how I feel now, Tuilaepa. If this is how you're gonna be speaking le mafaufau agai i le afioga le alii Palemia, we're gonna give that tone back to you. Yes. E le i faia se faaiuga a le faamasinoga. A o le a le mea lea ua omai? Ua faaaloataua ma omai e fai tuuaiga e faaleagaina ai le tamaliiaga o le Laaulialemalietoa. A uma nei ona tou pepese i le mataga o le faatautoga, tou te le o le faatautoga, e le mafai ona faatauto le suafa o le Laaulialemalietoa. Ua a nei la? Ua a nei la? Le a a le tou aisia outou le mataga. Lea, uma, na fofoga mai loa e le Ao o le Malo, na fofogaina mai loa e le Ao o le Malo i le faamaoniaga o le tofi Palemia a le Afioga a le Laauli a le Malietoa, o au na ou faataitaiō i totonu o le matou fale. Ua tete'i ai le matou au tapua'i. Ma e avatu, o i o lea ua faamaonia le suafa o le Laauli a le Malietoa, lea ua fofogaina e le Ao o le Malo. Mea sili, o lea fofoga, la e matamata mai Tuilaepa ma lana vaega. Tusa na, that's the declaration, ah. Yes. Ia, ta mai la i le ofisa la le Ombudsman, ia po o le sulufaiga, lea foi lalo o susuga le Afioga i le Palemia, ma le vaega le Loia Sili. O le a sou tau e ono a foi kiligi atu ai ma le ofisa o le Loia Sili. O le mea tatau Tuilaepa. Tatou taga'i le tatou Loia Sili lena i ai nei. Ia, ia. O le gugu a Sakaria le gugu a le Loia Sili le sa i ai nei i tele o mea ia sa fai a. Ae na ona oo a ia ua malaga'i i luga le fia fai o le tagi a le Fiame agai ia Laauli. Tula'i loa le Loia Sili e alu e iloilo ma analyse uma. E tula'i la le tagi le i le a. E le i faia e le afioga a le alii Palemia ni tuuaiga leaga agai ia Fiame. Pei foi la le tulaga lea aumai nei e le alii lea o Maifea faapea o tuuaiga leaga. Leai, faasao le gagana, faasao le gutu. E le i ai ni tuuaiga leaga na fai e le Laauli a le Malietoa agai le mataupu lea i le tagata valeina o le tusitala lea Polofesa ia Sinavaiana, Carolina Gabbard. E le i faapea na fai ni tuuaiga leaga ma ni lafoga leaga a le Laauli a le Malietoa. O lou finagalo la ua tatau ona sui le tatou Loia Sili, sui le Komesina o Leoleo. Ua tatau na sui, ua tatau na sui. Manatua, o latou nei e ona faaiuga le fetosoa'i faapautolo ai le tele o mataupu. Ia, o le Komesina ia o Leoleo ua fia ni cases, fia ni cases, ae sau le tali, le lava molimau, le lava molimau. Ae anu sa ua tigaina tagata tapena atu molimau. O fea o ave i ai molimau? Ia, o le faataitaiga lena Tuilaepa, e le i pine le faatautoga lea, lea na aumai i luga le Facebook, e se tasi o tinā le faasino mai le leoleo, ua handcuff lana son, ae fasi e le leoleo. Oi, sorry. Fasi e le leoleo le tamaitiiti. Poe mai le ata e talavou le talavou. A lea la e poe leaga foliga, dislocate uma le tauau, lea la e faapea mai le tinā, ia vaai i ai. Ina ua ai na valaau le faamasinoga nei le taeao, ae faapea tali lava lenei talavou, tulou le faafofogaaga Samoa, a lo o tafe totoi le isu, e gau uma lona isu. O tulaga ia fai e leoleo, fai e le leoleo. Fai mai la la i ai molimau a tagata na pasi ifo ai, o le faataio lenei talavou le fia ola, a le fasi. Ia ua ala tatau ai la, na tuu i lalo o le vaavaaiga a le afioga a le alii Palemia, le Matagaluega a Leoleo, se i fai se fuafuaga i ai. Se i fai se tapu ua matuai tele mea ua mea ua faaletonu ai le tatou atunuu. Ua e pei ona saunoa lava le Afioga i le Alii Palemia i le tele o taimi. O le Matagaluega lea a le malu o le Malo, afai o le faaletonu lea ua i ai, le corruption lea e i ai, o fea o le a sulu i ai le mamalu o le atunuu? Ia. Le o latou lea tatau ona tutu malosi e sulu i ai le mamalu o le atunuu. Afai la o le tulaga lea, a tupu mai la ni pefea, o fea o le a sulu i ai o tatou tagata? Moni le Tupai, ae te manatua foi, ina ua tulai mai le FAS pei sa fiafia tagata o le a fai ma faaolatotoga. Ae tulai mai, tofi atu le Minisita o Leoleo, e le i umi lava tatou ua liu tagata a. O le Ona o le tulaga lena Tuilaepa. E oo mai le taimi lenei. O le tulaga na Tuilaepa, sese le tofiga o le Minisita na tuu i le Ofisa o Leoleo. Ia. Mea tonu lava na lea ua tupu. Ia tagai ai, le mulimuli loa le sootaga o le Minisita ma le o le masalomia i le faalavelave lea na maliu ai le atalii lea ia Tuaau. Which is, sa tatau foi la ona iloa e le Afioga i le Tamaitai Palemia i lena taimi, conflict of interest, sa le tatau ona tuuga i ai i ina ia le Minisita lea i le Ofisa o Leoleo. E. Ia, o lona uiga la e tatau lava ona pei foi la o le ofisa o le tagata faigaluega, PSC, lea foi o lo o i lalo i aao o le alii Palemia. Le aso finagalo. Ua la tatau ai a manatua e i ai ia o te iloaga ia, this is o lau au analysis, lau au a lea analysis a. Manatua, e taga'i Tuilaepa i le toatele, toatele o i latou ia CEO mai isi Matagaluega, le ACEO mai isi Matagaluega. Tatou te le iloa o latou agavaa, ae mulimuli aliae o se sootaga ma pai ma lafai. Which is, ae manatua o fea mea mafua mai ai mea nei, o le lelei lelei ona fuafua ma fai faaiuga lelei a le PSC. Manaia. Ia, ta agai mai i lalo o lena o lo o Minisita Lagolago ai le alii o Vui, Sione Vui, Vui Iiga. Talafeagai ua pei sa leoleo foi si alii a. Ia, au ia o matuai o totally agree i ai a. Totally agree i ai ona sa leoleo. O lo o i ai lona ia foi tomai, la i ai foi lona ia agavaa i tiute sa fai faaleoleo, a o i ai i totonu o le Matagaluega. Manaia. Tagai mai i le Sui Palemia o le active i le taimi lenei. Le amata atu nei until 2028 April. Until April 2028. Yeah, ta amata mai lea ia Toelupe. O le Deputy Prime Minister, November now until April 28, o le Minista o Galuega Tetele. Talafeagai? Ioe. Manatua foi Tuilaepa, o le afioga ia Toelupe Onesemo, o ia le sa CEO o le Matagaluega o Galuega Tetele. Public Works. Yeah. Ioe. E na i ai foi la faaletonu a le ua fai i lagi le folauga, lea sa Minista. E ui na faamalamalama e le afioga ia Toelupe mea nei, ae na faia le latou faaiuga. You know, o le fesili sa ou fesili ai, was there anything that Toelupe knows o le ua mananao ai e aveese Toelupe? Ia o fea o i ai, o le tagata e lava le faatuatua lea na toe tulai mai, na alu ese loa, alu loa i le faiga palota lea na tulai mai. Lea la ua toe foi lava ia i lana Matagaluega sa i ai, lava lona tomai, e agavaa foi tusa ai ma ona faailoga. Manaia. Associate Minister, ia po o le Minisita Lagolago, Taituave Lafaitele Valoaga Taatiti Iona. Te le o loa teni le background o si alii sia. A manatua foi o le afioga ia Taituave o ia lea sa kapiteni vaa. Lea sa ia manatua i lalo uma i lalo o le vaega lea a le Minista o Galuega Tetele a le Malo, ia uafu ma vaa. Lo i ai foi le atamai le agavaa o lea tamalii. Ia, manaia. Ka mai loa la i le isi Sui Palemia lea faatoa active le 2028 until the end. Tele foi le mau faitioga la ua fai mai sa le ua toe foi lava i le tupe, le mea na tuli ai e Fiame. Ioe, le upu lea na faaaoga e le aualii e fai mai Lea ua tuli. foi la faaaoga, ou te fia tali atu la le vaega lea. Ia, ia. O i latou le faia le tala lea, lea foi na ou faalogo i ai i le alii lea o mai fea. O le mea lea na fai lau tala, aua tou te tau le pua ma lafo. Aua tou te tuai, e le i tulia e Fiame ia le afioga i le tamaitai Minisita ia Mulipola Anarosa. Manatua foi, muli mai faatoa saini lava le aao o Fiame to become a past member i le aso na fai ai le faatautoga. A o le savaliga o le tausala lenei a Samoa o le uluai sui lea faavae o le tatou o le FAST. Mai ai le amataga le savaliga atoa sa o ai o le tausala nei le afioga ia Mulipola Anarosa. Le a mea no i ai, ina ua tofi le Minisita, lea na tatou molimauina uma lava, fia masina o faatalitali le o ese o Tuilaepa. Fia masina o faatalitali, ua leai ai lava ma se paketi le budget a le faigamalo na fai. Le a la le mea na i ai, o le tausala lenei na galue punouai e bring Samoa to where we were at the time. Le budget ke le sa fai 5 masina tiai uma ona o le a o le fauvale a le afioga ia Tuilaepa. Lea la, ae e le i faapea la na tuli, na fesiligia lava e le afioga a Mulipola ia Fiame. A o le upu la le tali, leai ua, lea ua lelei le tamaoaiga. O le tali lea faafofoga mai Samoa. O le tali lea Fiame na ave ia Mulipola Anarosa ina ua fesiligia e le tamaitai Minisita pe i ai se auaunaga ua sasi lana auaunaga. A o le a le tali a Fiame, leai ua taatia mai se taatiaga lelei le tamaoaiga o Samoa, faafetai le faiga o le tupe ma mea, ae o lo o manaomia lana fesoasoani ma lona tomai ma le agavaa i le faafoeina o le tatou pepe lea o le poloketi o le miliona. Lea na ala ai na afai la o i ai ni tala salatua a le afioga ia Fiame faapea o ia na tulia ia Mulipola, ia faailoa mai i le atunuu. Aua o le tulaga na i ai e le i tulia ia le afioga ia Mulipola. O le isi mea pei o le fesootaiga foi lea i news lava lea na aumai Hong Kong, lea faapea na o ai ma ma Laauli ma tasaini mea o le le a lava le mea na ae pei la lea ua faapea le latou tala lea ua toe aumai ai i e le afioga i le alii Palemia ona o sootaga na. Faamanino si vaega sia. Manatua na toe saunoa Fiame ma ta'u, e leai se, e le i ai ni afui, ni mea na saini e ese le mea na o ai le afioga a le tamaitai Minisita. Ese le mea na o ai. Lea na faailoa, ae ua twist faatauseseina foi e le toeaina Amosa Leo Tuilaepa. E fai si tele o le portfolio a le tamaitai. O le taimi nei o le i lalo o le Ministry of Finance, Ministry of Public Enterprises. Public Enterprises. Yeah. O le a foi, o le Samoa, o le NPF, SNPF, Samoa International Financial Authority, o le unit. A foi le vaega uma lena Tuilaepa, le vaega uma lena e i lalo uma lava o le finance. Ia, ia. Le foi la i ai ma le EPC. E lavea ma le EPC i lalo o le o galuega a le tamaitai o Mulipola. Ia i ai ma le vai a Samoa, le Samoa Water Authority. Ua agavaa ai foi la le tatou Minisita Lagolago. Ia le afioga i le Vaimalae ia Asiata Tavui Tafu, ua leva na galue le EPC. Ia. Ia magaia, magaia lana Minisita Lagolago na i ai. Ia ta mai loa i le afioga i le alii fomai o i le, ia oo foi i le taua petipetiga na ta sese foi i. Ioe, a. Ae ese la le manaia o le way la, by the way la, le ua e mention ina le petipetiga ua galo ia te au. Matua le o te malo le tapeti. Ia, aumai lou igoa e lafo atu ai le tupe o le tapeti. Nani ke manao ai, pea ko kingi po le. O le tulaga lea i le afioga a le Doctor Aiono Eke Roma, lea foi na aumai ai faitioga, ua aumai faitioga fai mai, ia, o lea ua lelei na ua aveese mai le Ofisa o Soifua Maloloina ona e conflict of interest le to become a Minister of Health, a o lea na aumai la ia e gau le falemai a la ave uma mea i lona oka le tele mo o tagata mafaufau sese, mafaufau leaga, e latou e le o tilotilo i se mea lelei ai Samoa. Ae a ave foi la le le Ministry of Education, e sala ave ai lo tele lona agavaa. Manatua o ia sa Vice Chancellor i le University a Samoa. Ia, ae a ave foi na, tele le avanoa e na te aoaoina ai ia tama whanau a Samoa to become doctors. Yes, yes. So, o lo talafeagai ia la le afioga i le suafa, ono ia Laauli Fausia. E pe o lau tala le fai Tuilaepa, se solomua lava ai le au mea e le no school before, le judgmental, ae le tilotilo i le background o le tagata le, e ma o ia fai ai le tala, e le i fai valeaina le afioga i le alii Palemia lana fuafuaga o ai e totofi. Manaia, manaia, ia, ua e leai lava ma se isi o tatou na sao se matematega i le vaega lea. I only have few na miss out. O Ofisa, ia po o le Minisita o Faamasinoga. Le Afioga le fetalaiga ia Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Ia ma lana Associate Minister Sala Paulo Tuala. Ia ua talafeagai lava le toe filifilia o le afioga ia Fesolai. Manatua foi o ia lea sa Associate Minister mo le 3 ma le afa tausaga lea sa i ai ma le le Minista o Faamasinoga ia Matamua. Ia, ua lava lona tomai ua iloa ia le faataatiaga o galuega a le Ofisa o Faamasinoga. Tai pei lava le Fofoga Fetalai. Ioe. Ia, o Aiono, Alec Aiono, e fou. O lana Associate Minister foi, e fou. Ia, e i ai se popolega ia te oe i le mea lea po o 100% i lau vaai. Tuilaepa, e moni e fou, a o tagata aoaoina, ua tetele faailoga, faigofie na adjust, faigofie ia latou na fetuutuunai i le fesuiaiga. You know, it's just a matter of them learning the principle ma faigofie ia latou galuega. E le o ni tagata faapea o le avatu tau ao le nanu, avatu tau ao le ABC, you know. Manaia, ma pei o le isi mea lea sa tao i ai o si alii lea o Agaseata Tanuvasa, lea na ta faapea aumai i le Ofisa o Aoga. Ia. Lea ua filifilia Agaseata o ia o le Minista o le Ministry of Communication and Information Technology, ia o le Officer of the Regulator, Samoa Ports, Associate Minister o Leilua Sagato Karene, tamā o Leilua. Well, he so rightfully deserves it. Ia. O ia, tau mai loa i le vaega o le custom. Lea ua i ai, tuu i ai Masinalupe. Ona o Masinalupe lea sa associate ai foi. Ia, Tuala. So le talafeagai. Tau na maua se le mo ia. Le foi ua sau faitioga fai mai ia. O le nofonofo a le ave pasi sau a Minista. E le ave pasi le afioga ia Masinalupe. E fai ana pasi. O ana pisinisi. It's his business. Yeah. Nga, te, o le momo le tele o le tau faasese ma le tau faavalea. Ia, na e talafeagai, ia, o lana Minisita Lagolago o le Alii o Lavea Solomona mai i nai Gagaifomauga muamua. Ia. O tao mai loa i le faaaogaina e le Faatuatua i le Atua Samoa o lo outou itupa Tupai. Ese le matagofie o filiga a le afioga a le alii Palemia. Ia, o lea ua i luga i le leadership le isi toalua, lea ua i lalo o le Minisita ia si tamaitai Seve. O Seve Anapu Te'i Fuimaono, o le Ministry of the Environment and Parliament. O le Fire Emergency ia o le vaega le Fuimu po o le FESA. Ia. Ia, na i lalo uma o le vaega ia ma lana Minisita Lagolago o Taufua Edmonds Taufua. Ia, o talafeagai ia. Manaia tofiga, manaia tofiga. Ia, tao mai loa ia Fui, pei o lea e faaaoga e le alii, e le afioga i le alii Palemia, tagata sa assistant i le talu ai, lea ua mei ane i luga. Pei foi la o lana sui Minisita lea, Fuimaono Tito. Ioe. Fuimaono Maiava Tito Asafo. Lea ua mei ane i luga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Na tonu a. Ia. Lea la o lana, la sau vaai i o ono Aiolupo pei o tasi lea o ana matafaioi na aoga faapitoa ai. O lo o talafeagai. Talafeagai Tuilaepa. O ananafi. Ia. Na ua lau mai. Ia, tautino atu na. Na matua i ou tagi. Na matua i ou tagi. Ia, na ua e silafia le mafaia. Ia. Ma te tausoga ma le afioga ia Aiolupo. O se fiafiaga. Ona tele lona agavaa. Ia. Tele lona tomai i le itu tau faatoaga. Ia. I ai ona faailoga faapitoa. Aoga faapitoa. A o lea, o le taua o le fetuunai a le afioga i le alii Palemia. O lana fetuunaiga e le i faigofie. Ae pei o lea o le mea foi lele ou te tilotilo au i ai. It's a team work. E le faapea na o le Minisita, e pei tai pei la o le alii o Aleki, Aiono. E le vaoia ai le fesoasoani i le tagata o le a tu le Minisita o Falemai o le Soifua Maloloina. Ioe. Pei e faamoemoega lea o le aiga lea ou te vaai atu i ai. E galulue uma. I ai le mea o misi le Minisita, e agai i ai le isi Minisita, e i lalo uma o le taitaiga a le alii Palemia. O se vaaiga matagofie lena. Manatua foi Tuilaepa, i le paeaiga lea numera 17, ina faatoa ofi mai, sa sologa lelei mea uma. Ona faapea sa i ai, sa soa le pule, fai a latou fonotaga, ia faasoa atu, faasoa mai. Alu ai, alu ai, ua le toe i ai loa ni faasoa, ni press conference a le afioga Tamaitai Palemia. Ua oo ai foi la le tulaga ua tulituligata i ni a latou fonotaga. E aumai ai le update o le portfolio lea Minista po o manaomia se fesoasoani and all this. Lea la na tulai mai le tele o faafitauli. Ae manaia lea faalogologo atu o au lea na ou faalogologo i le latou fono nei le taeao. Manaia o le feau o le aiga o luga o le laulautele lea o ina e talanoaina ai le tamaoaiga o Samoa, fofola mai luga. Ia manaia, you know, o galuega lelei ina ia faaalualu ai i luma i tamaoaiga o Samoa, ma sologa lelei ma filemu le latou paeaiga. Malo, faafetai. O le isi le department, ou te iloa lea na talanoa i ai pe a omai tonu le Malo, o le a suia le igoa o tinā ma tamaitai. Lea la a latou mai e sui le igoa i le Matagaluega o Aiga. O Aiga, ia. Ia, ina lea la ua i ai moe faauouo Julius Akui Tafunai. E tasi la le tagata o lea tele tala faapea sa tatau ona sana Minista, o si alii o Tilafono David Hunter. Ia, atonu o leva na galue, ia atonu o i ai se manatua foi o le vaega le masani ona tuu i ai le vaega o le miliona, o le poloketi miliona. Ou te talitonu au Tuilaepa. Ia. Le mea ua tuu ai le afioga ia Tilafono i associate minister ma le afioga ia Moefaauouo Julius. E le faigofie le poloketi. It's a big project. Ae e manaomia ai la le vaavaalua po o le limalima lelei o e lava le tomai ma le atamai e mafai ona faatinoina. Manatua le la e i ai le siitaga o tupe o le poloketi. So there's gonna be a huge impact, which is aumai ai le i totonu le tomai ma le agavaa le afioga ia Tilafono David Hunter, a e ua talafeagai ai i i. Manaia, manaia. O le isi mea lea ua pau ia te au ia Fesolai, le i ai le faamasinoga. E le na o le faamasinoga la le isi mea, a o lea i ai la ma le vaega foi lea le electoral, o le electoral le OEC. Le, ioe, le vaega lea vaaia faia le palota. Faiga palota, ioe. Ioe. Tasi la lena. O le mea sao lava. O le mea sao. Sa tatau, o le mea na na ta faapea e i ai le amataga. A. Ia. A te ua e ese le Minista o Leoleo toe avatu ai ma le OEC i lalo. A o lea la ua faasao mai. Pei o le mea lea sa tatou vaai i le tele o taimi tatou te le vaaia le afioga i le alii Palemia a o leading to le faatautoga. Tele lana tapenaga ma lana galuega sa fai a. O le fetuutuunai o fetuutuunai o le faiga o lana filifiliga. Malie. Ia, manaia. A tao mai la i ia ua tasi la lea Minista fou, e le gata ina fou le Minista, e fou foi lana Minista lagolago. O le Minista o Pisinisi ma Leipa ma Alamanuia. Leai, ta amata mai luga la ua misi e oe le isi vaega. A. O ai nei? Ministry of Lands and Survey. Ai, a Fata Ryan? Leai. E muamua le Ministry of Lands and Survey ia Foisala Lilo Tuu Ioane. Foisala, Foisala, oi. Ia, o le Land and Survey, ia. A na e associate minister ai le. Foi pei o lea e i ai le popolega o isi aualii taufaaleaga ia. O le fai mai o le mea patino ia a le atunuu o le eleele, o fanua, ae le o lelei ia le ua tuu i ai nai toeaiina Savaii. Pei le latou te vaai maualalo e le o lelei le Minista. O le a le mea vaai maualalo ai i toeaiina Savaii? Pei ona sa fai atu, o le lagona lea aumai e le afioga i le alii Palemia, e o le laulau a fono a le Kapeneta o i ina e fofola ai. O i ina foi o le taitai mataala e tilotilo, aumai le update a lea Minista. A i ai se Minista o i ai ni faaletonu, o i ai ni mea e manaomia le fesoasoani, o i la i luga o le laulautele lea, le laulaugafono a le Kapeneta, o i ina e manaomia ai le fesoasoani, a apa atu le afioga i le alii Palemia, po o ai e tofi e fesoasoani i ai. A. Ia, ia. Ia, manaia, o le o lau tama o Seuamuli. Ia. Le afioga i le Tiakono Toeaina. Lea ua tuu i ai le Ministry of Sports and Recreation, ia ma le Samoa Shipping, pe o le kamupani vaa Samoa, ia ma lana tama. Vaai foi la ia Fiu, o Fiu ua talafeagai i totonu i le vaega lea, toalua, ma le faasoasoaina. E tele fesoasoani a le Associate Minister ia Seuamuli i le laua foi department. Ia, o Fata Ryan Schuster, o pisinisi ia ma Leipa ma Alamanuia. Ia, o talafeagai lau silasila? Talafeagai, manaia foi ia lana Associate Minister, O ai. Le afioga tama matua ia Amituanai Malolo Roma. Ia, na tau mai loa la ia le tasi lea matafaioi a Samoa, tasi lea department taua a Samoa o le soifua maloloina. Lea ua tuu i ai vaa aoao, le sa fai ma aao tusitusi. Ia, ae Associate Minister ai ia Ale Vena Ale. Se i tagai muamua mai ia Ale. O lana tasi lea pei o lea te fesili ai tagata. Ae mai pea lelei oe lena ua e vaai i si toeaina, o le condition, o le soifua ma le ola, ia ma le mafuaaga o le tala lea na aumai nei ia te au i Samoa, na turn down e le toeaina. ai na turn down e toeaiina uma ia e toalua. Ia se o ai foi, o Ale ia ma si toeaina matua, o ai foi le igoa o le toeaina matua? Amituanai. Leai, le Tea Peato. Tea Peato. Ai faapea, ia, se mo pe se taimi i le alii Palemia, pei o le source na lena aumai nei ia te au le mea na turn down e toeaiina ia ia la tofi Minista, ia ona o le toeaina o na ua silasila i toeaina, e le o toe na foi ma le laina ua vaai mai le atunuu i le condition. O le aso finagalo. Ia, o ia ou te faafetai, pei ona ou e i ai tagata na valaau mai ia te au na ou faasoa i ai, fai atu ai. O le tama matua ia Ale, only Ale na te silafia le ogaoga o lona gasegase. Ia. Only Ale na te silafia i lona malosi e fua i lana galuega. Afai ua le o i ai se tofiga faa-Minista, and I know very well Laauli will approach Ale before any decision made. Yes, yes. So having Ale turn down lona tofiga faa-Minista, e tatau, le la o avatua le faataitaiga, manatua le tofi o Falealupo, lo'u tausoga, le afioga ia Fuiono Denina Crichton. Le na umi se taimi o i nei New Zealand, ona sii mai. O le tulaga la sa i ai, faigata ia, ona o le na ave faaloaia lava lana faamavaega mai komiti faapalemene sa i ai totonu. It's only fair, leaga e i ai tuutuuga o taimi, certain time e te away mai ai. E tatau ona e i ai totonu o le Malo e fai lou tofiga. Le na ave ai lana faamavaega mai tofiga ia o komiti faapalemene. Ae na faatali se i foi i fanua le tama matua, ona fesagai laia ma le afioga Tamaitai Palemia ma i latou, lea na faapea na ave aloaia ai lana faamavaega, ona o mai o le tino. Tuu mai la le tama matua ia Ale, se i tulou foi le tama matua le igoa matua. Ioe, na ou tilotilo i lona gasegase. E le faigofie. Which is, o au e tō lou pulou i le tagata malamalama. Tagata malamalama i le tama matua ia Ale. E fai foi o le faamanuiaga o tofiga, ae fua i le malosi o le tino. Ua a oo la ina mai, e le faapea la, e aumai le tofiga Minista, se i tulou, o lea e avatu le tala tuusao. E le faapea la o le aumai le tofiga Minista, na omai lea o le vaega o le Minista ai, e tausi le soifua. Leai, e pau le mamafa i le tinā o moomooga ma le aiga, se i tulou o tau suafa. E pau le mamafa ia i latou. O lea foi la o le moni lea o le alofa o le tama ia Ale. Fai fuafua i si ona toalua ma si ana fanau. O le lelei foi lea ua aumai ai le tofiga lea o le Sui Minisita Lagolago o le Ofisa o Soifua Maloloina. Ua e toe e uma toe taliu mai le tama i nei Niu Sila. Ia, ona e sau le tama e toe fai ana treatment ma sau e fai ana siaki. Ia, ou te iloa foi, e sau le tama e toe fai ia lona aao, po o le a le tulaga e fai ai. Ia, e le mafai na a faapea Minista, e le mafai na umi na e alu ese mai ma Samoa. And again foi la, a fai la tulaga, e le fia manao foi e stress, The health comes before anything. A fai la e sau, a le tofi Minista na sau a faapea, lau toe manaomia mai Samoa. O le a stress e loa mental le mafaufau. Ona o le la toe, le la manaia le foi, manaia le tulaga le faasoa mai i le teena. E le o se isi itu na teena ai e le tama matua ia Ale. E faamuamua lona soifua maloloina. Ia, ia au ia, ua talafeagai ai, a. Ia pei foi la le tama matua ia Peato, a. Tea Peato. Ia ona ua talafeagai ai o tama matutua. Ae tatou te faafetai foi i le filifiliga a le afioga i le alii Palemia. O lona amanaia o tama matutua o toe iutaia i totonu o le Vaega Faaupufai. Ia, manaia. O lea ua toe lua ata sui e toe, ae se i taafe lava se i fai atu au faasilasilaga ia faamolemole Tupai. Ia. O le faasilasilaga taua na ua outou silasila mai i ai i le flyer na i luga faamolemole i le ava ma le faaaloalo tele, o le a faia le tausala night a le aiga FAST Tacoma i le aso 27 Setema 2025 i le itula e 7 PM i le afiafi. O le tuatusi o le a faatinoina ai 230 94 Street South Tacoma 98444. Silasila ane i luga information na faamolemole. Faamoemoe o le a tatou faatasi i le matou taumafai vaivai auala si tatou aiga FAST i Samoa. Malie le faaili ae māmā le taumafataga. Ioe, se o mea faapea aua foi te alu te naunau ai pau le mea o sau foai, ia, o se foai a le aiga FAST Tacoma, ia, mo le tatou aiga ma le malo fou o lo ua tulai mai. Manatua ia le faamoemoe a le aiga FAST Tacoma tausala night ia Setema 27 2025, ia i lona tuatusi na ua e silasila ane i ai 230 230 94th Street, South Tacoma, Washington, Washington 98444. O le a faia i le 7 e talai ai faitotoa i le 7 pimo. E le o aumaia se tau o le faamoemoe i faafesootai ane faamolemole o Pauli Talitiga Laulu o le CEO o le telefoni 5253 335 1786. Ia pe faafesootai ane Komisi Siolo o le Peresetene i le telefoni 253 324 1317. Ia, e le o aumaia i faamolemole ia le tamaitai na aumaia, e le o i ai se tau o le tatou faamoemoe, ia e valaau mai ia e mo le silafia faamolemole. O le isi a tatou vaega lea, o le fanua o loo i Samoa, o le faamoemoe o i ai se isi na te fia faatauina ia le fanua lena ua outou silasila mai lea lau tago e faitau atu ia le pe a le o manino lau silasila, ia pei o le tusi faamaonia na i luga i ina. O le land description o faamatalaga o le fanua, o le lot 1216 in plan 6694, 1014 square meters ia te leo o le fanua. Manaia le tulaga o le fanua at Mount Vaea, District of Tuamasaga. O le na o le owner o le fanua ia o Ainuu Tasi Afamasaga. Ia lena valaau ane i le telefoni e faafesootai ai. Ia, o le tau lea aumai i e 100,000, 100,000 tālā Samoa, ia pe a maua se paia i se taimi lata mai nei. Kua taeka e i le ufisa e talane lava o le Mount Vaea ia le foi le location o le kua taeka lea. Valaau mai le tatou ofisa nei, ia pe a e manatu e te faatauina ia le fanua lea, lea e te vaai mai ai i lona tulai mai lena o le map lena o lo e vaai mai i le auala na mai Apia e alu agai i uta i Vailima, ia oso Tanugamanono o ina i le alu agai le ofisa, ia o ina o lo o i ai le fasi fanua le kua taeka lea. Faafesootai mai le tatou ofisa i le 562 370 062, ia pe te valaau mai i le i lau telefoni 562 388 7795, 388 7795, le telefoni na e te maua ai au, ia mo nai faasalalauga ia pei ona ou faailoa atu. O le isi a tatou o le fale taavale ua taua o le auto performance, a e alu i ai ma tau i ai ia le na e iloa atu i le Leitio Samoa, ia e fai e le company ia le they give you $1,000 for your down payment. Pe a e alu atu mention le igoa o le siufofoga o le taeao fou, ia po le Radio Samoa, Samoan Radio, e tau i ai le owner o le Leitio Samoa na e maua atu ai ia le faaaliga, ia pe te alu e turn in lau taavale, pe faatau sau taavale lelei, o le a lava le ituaiga faiga, Ia, o le faamoemoe lava lena o le a maua se tulaga lelei, ia e foai atu ai e le owner o le dealer ia le $1,000 e fesoasoani i lau down payment. Ia, nisi na o tatou faasalalauga ia mo lenei vaega o le tautua. Ia. Tuilaepa. Ia. Se o fesili atu ai le fanua lea. Ia, ia. O le faapea o ua le ua aumaia le map ma le location e oso atu ai faapea o i le ofisa. O le fanua i le ofisa po o le fanua i Mount Vaea? Ia, o le ofisa, o le ofisa e i ai ia le fanua, ia e pei o le pei e tua agai i le Mount Vaea e latalata i le a o le fanua o le ofisa i ai. O ai la le faafesootai? O e fesootai mai au no faafesootai ia la ia le owner o Tasi Afamasaga. Oh, o Ainuu Tasi le sa Development Bank. Tasi. Yes, yes. O ia na e ana le ua aumai uma le paperwork ia mo le silafia. A i ai foi se isi o outou i Niu Sila, manaia le location o le fanua, o le town area. Le ofisa e lata i Motootua e lata i le Mount Vaea. A o lana, o lana, o lana piece na lea ua i luga o le maketi, ia e faailoa atu. A i ai se isi o outou i Niu Sila, ia pe te fai atu foi toeaina e o loa e faatau se le piece na ma oulua. Very interesting. Ia, ia, lelei. Faafetai mea sili lena ua e faafofoga mai i ai. Ia, faafogafoga foi ma nisi o taau faalogologo e ia ona logo mai la, ia logo mai le alii o Tasi Afamasaga, ia po Ainuu Tasi Afamasaga, ia po le afioga foi i le e na te o ia tonu na le owner o le fanua. Ia, tatou e agai mai i a le aso silafia ia Vaaoao, talafeagai mo i le. Ia, Tuilaepa, pa foi. O le agavaa lava o tagata ia na o le Atua na te silafia. Na o le Atua na te silafia le tagata e totofi ai foi ia, ia pei foi o le faaiuga ua fai e le afioga a le alii Palemia. E le i fai fuā foi lana faaiuga. Ou te talitonu foi sa muamua ona tatalo ia i le afioga a le Atua e faasino ala mai po o ai e tuu i lea vaega ma lea vaega, lea i ai lana filifiliga. Afai o ai o le tofiga mai le Atua, o ai la ua i ai nei tofiga, tatou ave le avanoa, tuu le avanoa, po o a ni tatou manatu, po o a ni faitioga foi, afai e le talafeagai ma le finagalo o le afioga a le Atua, e le tau lau o le faamoemoe. Ae ou te talitonu, o le tatou Vaega Faaupufai, e faamuamua le Atua i mea uma. Manaia. Ma le isi mea, o le tele o le galulue o se aiga, galulue faatasi. Pei o le unique lena o le tulaga pei ona vaavaai atu i ai i le mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, ma le tavaega moni. It's that unity o le eseesega lena o le tele le taumafai tele i ai le tatou afioga le alii Palemia. That unity, galulue faatasi. Pei foi ona ia saunoa, o le taimi nei, ua le toe mafai ona o toatasi le faigamalo e a foi, e atinae le atunuu. Ua tatou atinae faatasi ma ona tagata. Ia, o le tulaga lena, lea la e i ai le manuia lea o le poloketi, o le manuia faasafua lautele i le atunuu. Manaia. Ma le ta Minisita mulimuli, o le afioga ia Pauga Teo Matavui Talalelei Pauga. Pei o lea ua pau lena o le Minisita lea ua aumai e leai sona sui Minisita. E leai sona Minisita lagolago. Ia, e leai sona Minisita lagolago. Manaia, talafeagai foi ma lana ia foi agavaa. Talafeagai ma lona tomai, ma lona agavaa. O le tagata ua leva ona galue foi i totonu o le Malo. Ia. A o sa i ai la le tulaga lea Tuilaepa lea ua e mention ina ia le afioga ia Pauga Talalelei. Ona matuai tiga lou loto ina ua aumai le kilipi lea na aumai i faatatalanoaga a le mea mai lea o Pulotu ma mai fea. E ina ua mention la e mai fea ia tala paua. Ae sau ai le tala Pulotu. He is so surprised i le tula'i mai o pauga talalelei ia Vaimauga 1. O lau fesili la lea ou te fesiligia ai. Why Puloku? Why are you so surprised? Is it because o lou brother-in-law le na alu i le Vaimauga 1? Leai, ua fai le filifiliga a le itumalo Vaimauga 1 i le tagata e agavaa, i le tagata e i ai le tomai, ma le tagata e moni le alofa i le itumalo. Oi, e sao foi ua galo ia te au, sole, o le laulii ia, ia, Toi. Ia lai, sole. Ia, ae ekalesia faatasi foi le vaega ae se vaai ai le tau, Ioe. E ua momo le taulamalama. E omai e faafoliga mai, oh, we are very fair, we're transparent and all this. Ae e togi le moa ae mau le afa. Ae tuitui patua. Alofa. Tupai, o nei, o le aso 16 lenei o Setema, e toalua lau fanau na fananau ai le aso e tasi i le masina e tasi. Mo. Nei la, ia pei o lea e tau atu ai le ta polokalame. E atu ai le avanoa ou te faamanuia atu i le aso fanau e le se masaga. I se ese ia e tusa aso ma masina na fanau ai. Faamanuia atu ia ulua Lisa Sua Tautolo ia ma Vera Sua Laloulu. Faamanuia tele atu le Atua i lo ulua aso fanau. Teine lelei, malolofa mai ia papa. Ia, fai malu na fai malafo mai se tupe a papa. Ia, ia faamanuia tele le Atua ia te ulua, o ulua aso soifua. Faamanuia le Atua ia ulua ma ulua fanau ma ulua taitoalua. Ia, lena, ia pei o lea ua taumafai e momono uma atu, o lea e faatali mai ia te au ia le matou o e fai le late dinner mo aso fanau. Ioe. Ia, ua faaopoopo atu i lau faamanuiaga. Greetings to you girls. Ia, na ua tou faafofoga i le lua tamā. Ia, o le tupe ma papa le mea. Ia, ona o le tulaga o lena, ia, tasi lava si au mea ia te fia faamanatu atu. Le maua ta taimi, le maua ta taimi. Ia, le faatatalanoaga lava lea a le toalua lea, lea faapea mai. Ia, mea lea i ai, ana fai le mea na manao ai Tuilaepa, aveese le poloketi miliona lea, ia mumusu e fai le uafu, mumusu e fai le a foi le auala laupapa. A le fai fua e Saina. Faalogo le tala, fai mai fai fua e Saina, fai atu, e se le valea Saina, mea lea tau, ia, tautala ma le ava, tautala ma fuafua le tala pe te e malamalama. E leai se Saina faavalevalea i lalo o le la lenei. O le Saina, every little penny counts. Yeah. Fai mai e fai fua e Saina. Oi, then in return la, o le a le mea manao ai Saina? E ave i ai ou fatafata mai fea? Nothing. Lea na ta'u lava e le faifeau le sea i le faatanoanoaga lea na fai i le itu i Aleipata a. Lea na fesiligia e ta'u a le faipule a le itumalo a le HRPP e totogi faatupe e Saina. Ae lea na fesili e faapea mai, a le mafai le gafataulimaina e Samoa na totogi e ave i ai o tatou fanua. Mea la lea ou te fai atu ai, ia tulou lava mo upu tuusao. La a mai la le tautala o mai fea sau ma le le lava o le iloa ma le na sau laia fai ia faaupuga fai mai e fai fua e Saina. E i ai la sou fanua e sau 100 eka e ave ma Saina pe a faapea tapa mai Saina le tupe. Ia. Mea na e iloa ai le tagata e vaivai le mafaufau. Ioe. E latou te le o iloa le taua o le mea lea ae pei e faataaloga i vai le fai mai o mai Saina e fai, ae le o malamalama la i le MTRA 2008. 2008. Ia. Ia, ma le tuuaiga la lea faapea mai, ia, o le faigamalo lenei a le FAST, o faigamalo o lo o tele tuuaiga mea, o le faigamalo nei o lo o i ai tagata ua feoti. O lau fesili la, o i ai se isi na maliu i le Laaulialemalietoa o le a outou fai ai nei lafoga? A, la a fai ai nei lafoga. Mo le fai o le lafoga ae le mafaufau i tua patatua o nei lafoga ma tuuaiga. Ia, sao ai lau saunoaga mo mea o tagata e le lava le malamalama, ona e le i lava le aoaoga. Ia. Tupai ua tele fia talanoa, ia ae talanoa ai Olo, nofo ai Olo, ia, o le aso si au whanau lea. Ia. Ia, ae manatu la tatou feiloai i le weekend, ma faa tele ana ta mataupu e talanoaina. Ae mai ta mataupu mulimuli faamolemole. Ia, faigofie lava. O le a na taunuu mai au lau pusa mo gels le Renew 28 ma le Redox Gold le aso Gafua. Na mingi uma ai le aso Gafua e le i taina le 3 le aoauli. I le toatele o le mamalu o le atunuu lea saili mai. Ia na le pau lea na o le tatou vai lea, le ia e totoe, ia o le o faafofoga mai le mamalu o le atunuu. O le tatou vai e $300 50 sene i le pusa e 4 fagu lapopoa faapea i ai totonu. Ia, afai o e manaomia, ia valaau mai. Ia, o le tulaga i le tatou Renew 28 for mea tiga ma mea leaga o le tino, ia e 113, a o le tatou Redox Gold mo sooga o ponaivi, o i latou e maua le gugu ma i latou e maua le arthritis, ia e 117. Ia, toe maua nisi tala se tele Tuilaepa i le Aso Toonai, ia ona e fai alofa atu i si au whanau, ua leva le tou afiafi. Ia, faafetai Samoa i lau faafofogaaga, ia tatou toe feiloai i le Aso Toonai i le vaiaso fou pe a maua le ola ma le malosi, toe maua nisi faaopoopoga o le tatou polokalame. Faafetai le lagolago o le tatou faigamalo ua tulai. Ia manuia, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai tele Tupai, ta feiloai. Ia, Ia, lena Samoa ua faamaeaina ia ona e nofo ai Olo i ai nai mea laiti ia fai e lenei afiafi ona o tulaga o aso whanau o mea nei o whanau. Ia i talitonuga, tatou toe feiloai taeao i le taimi masani ia i le itula e 6 i le afiafi, ia i le 5 i le 6 i le afiafi. E mo le taimi nei, e momoli tele atu alofaaga i le tatou malo fou. Ua uma foi le taimi o le Vaega Faaupufai ia, a o le faigamalo fou ua tatou i ai nei, ia i lau Afioga i le Alii Palemia o le Malo o Samoa. Manuia le Kapeneta, le Palemene, ia ma taitai e afua mai i le ao mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia agai ane i sui fono a Tofia ma latou faletua, ia lau Afioga i le Alii Palemia ma lou faletua, le Kapeneta, le Palemene, faamanuia le Atua. Manuia le Atua, malo le finau, ia aua se manuia ma se ai mo lo tatou atunuu. Ma le taimi nei, tatou feiloai i le aso a taeao, faatofa soifua. Manuia tele, alofa atu mo oe Samoa, soifua ia ma ia manuia.